Sipok Maria ka le sia ba tonga ke sia na sa mo mai mangele sai ua fai mai nei le tu si sa. Tai mi tu lai mai lua suluiva birute ona tāna le tu lai ono tāne ono sauninga no tu tai tai o sauninga sunga pai au mano loia pun pili to mata tai tonu lo mrian manu ta to tu no wai mota malawa to matu pa malo mar pa tai pa mano lo si ai ele pengo fie sau po le manu no ele a pia matangi na yo tato tu asinsina ya watu tu foi ya mo al manu si wa lava manu ya wa manu lu foi ya le lava ta dia foi le nei por kalame nei sa ni ngano tu le tu lai ono le si tanto sa ni ngano tu lo abinatu su tasi tayau lo o pena ina sunga to ina ma tanga pa le nga ma le kan si pa po tonga ke sa no mrek sa moi wiri le tu la su tasi tayau sa o malama ya mo foi ya po le ato tōna manosi ia rotu mai sutasi ia opo le fiafi ia le tu lai ono pe ne ana leo fai mana ba ar pingalo ta tua tu asin sina mai la toe le i moa sauninga ta ia moa ta to sauninga le tu lai ono o na tu lungo ne ana leo le tau tua le radio sa mo su lima e ba tolu a mo ia ma no la mal fa manosi va pe foi ele au fai ngal venga to tofi le tua le pengo fie pena ino launga me se o le whamatala ino le lofo le li e ala tala lea Jesu Keriso ina ia tātou tufi tau whao tau mapa pareanganga tātou moa matalia o le lofa le nao le atua taita ina pero tau soi fuamano tātou wola pareanganga i ana fionga pa ia pa malo wha apatai tātou iai le apiapio le samuli muli le tau sanga o le nei masina la sa lusu lona perila lu o lu ono pa ma lor fo lau ma lo lava pale pita i tonga fi amnga vengo tofi wa ma awa le ia tato ya mai se lava le tapo inga i tu asinsina le atore tunu le aso ma le aso ta ua yo mato noto tato ave pere mua ma pa ma lo de lofa le tua ha o ai tangata ua manatu mai ai le ia o le pa ma oni la o le tua so ani ya i tato i te mi umalava tau teva so i fua mre olo me tupu mai o le ani i lava tato te mapu i ona au pa malolo i ona au pa malosi pa malo pa tani malo le tunu ta pena ne aso sa nia i tato i tapo inga neas le wanganga i fo le la o le asa muli ia msanga mi i pero tato tua tani tu la eono tato sa ngano tu pa talapati asina leo msiona tu atina ia no salia mai Island Bay la mo Wellington ia pa malofa tain map to mai ia lofa foi ia pena foi ia polonga a leupena unasa pa tai ma lo lava polonga leupena unasa marainga pa tai map to mai tai foi mo pamlianga mal panga lofa teatu pena foi ia pa po wina tanielu marainga o lo maputa mai pionga ia le au pepe pili o ane ia ma si ono pare tua ia sana ma sina ma no foale o tara lofa teleatu manuia po le piafi i le lofa maranga leo lo tātou tua tane tu lai ono tātou sauninga rotu Oh
bitu le mai tolu bitu te ona tāne o le tulai ono lewa tāpena mai sunga le. Pai pia umano loia pono pele to mata ia walama le tātou sauninga ne fiafi sa mole atunu pele smaya lau paponga. O mai a, si tātou tāpua i atu i le tu. Tangata o le whātua tua i le li. Ai le whasanga i e wha maurunga, mai o liwane i me pepelo. Le li e, loa tua, tele lava mea ua e whaia, o wavenga, ma o manatu i a te mātou. E le mawhai o na laulau atua i a te oe, o te whiawhai loa matau tala i ai, ai le mawhai tau li lava. Ia ori mawhiawhia i a te oe, o i lato uma o e sa ili i a te oe. Ia whaiane pe i lato o e whiawhia i lau whaaletanga. Ia vi ia leli. Se o tātou te talo. Mana wa mai a lo nganga, se soa soani i a te mātou i le nei tupo. Au whasifo atu la mātou vi inga mal whaafitai i lau whio leli. Mātou manatu e taulava. Ona whaafoi le vi inga, le whamanu ma le whanetanga i lau whio wa te tau maona melea. Leli, mātou se whanau e vai ma le ato toa. Mātou te le mawhaia foi, ona whai o le nei sauninga, pe au noa ma lau whaatasi mai. Leo mātou puru nau nau nai, lau lava nganga whesoa sani mo i mātou. Tu ia i mātou uma o e whalongolongo mta pua i whaatasi i le nei tura fiafi. Ina i mwhai ona longona i mātou, le tā ua o le mawhtanga mawhana whana malau whio. Yala i tā pua i whaatasi i le nganga tasi ma le manatu tasi. Waso vinga i a tele lava lo mātou tamai. Tuafo Yesu mātou te talo tuani. Amen. La se tātou whalongolongo, whaitawina la whiongpa ia le tua, e mau mai eise upu, e teitaina iai, e tātou sauninga li nei tu la fiafi. O mau mai lea i li tusi, o mua Ioane, alua mta upu e lima. Tusi mua Ioane la mta upu e lima. O te whaitawina le whai upa suma tolu, se i watu whai upa se furuma le lima. O mua Ioane la mta upu e lima, tātou whai tau foi, patasi ei whai upa su tofa ngata mai whai upa suma lima. Whaafonga mai e le whaitawina o le awhiong pa ia le atua. O tu se atu nei nei ia te utou e whātua tua e suafa o le alo o le atua. Ni e tau ilo ai, o ia te utou le ola whaavavau. E ni e utou whātua tua foi le suafa o le alo o le atua. O nei foi le loto tele o tātou maua iona luma. Pe a whai tātou tau le atua ai se mea, tusa malona whina ngalo.
e whaafunga mai o ia te tātou. A whai whai o tātou e loa, e whaafunga mai o ia te tātou I se mea, tātou te whaatonga tuai. O tātou e loa e maua I tātou, mea tātou te whaatonga tuai ia te ia. Anga leile tua ma, so san mailo na ngang pa ia, whaamamlama tili lau tau whaafunga ma tātou whaanungungu. Le maurunga, lau telefoi ma le loto lona feta lai mai. Ia, tu mau tai pe ia te ia le tu e uvi ingo malawa le whamanu ma le whanetanga. E whaavavau e whaavalama. Amene. Te tātou whaalatalata I lumo le tua le tātou te talo. Le tua si le se, le tua mamana la o fio, le tua e pa ia mama malu la o fio, e whaavavau lava, lo lofa maloanga leia te matou. O le tua, o le fofuanga, o lo mata I sau, mai whai ai mea malava, e o lava I tangata. E o whai ma pale li o ngā ruenga mana. Mai whai e fo I lo whatusa I neia, ola manuia le tangata. I lau amia tonu e whaavavau. O matou whaalatara tātu I o luma le tua te mana. Se o matou whaaftaia, se o matou vi ae, ia te oe le tua te mana. O a matou tu matou te pa whai mawhau whau, mandu natu ia ngā luenga mamana. Ngā luenga whatino ina I le nei lalangi. I le ngata ia te matou. Alo matou siu manga ma le lalangi o lo matou ola ma soifua ai le tua te mana. O matou te tonu e te tau lava I le tangata. O na mantu natu mamana tua me uma o whaia e lau fio le li. Ina ia langona I fwai tangata le wha maulalo. Langona I fwai le tangata le manatu ifo I atoe. I le mamalu umalo pa ia I me uma lava o whatino ina mamato mori mawina I le nei lalangi. E le nei tu la fiafi malau te inga manuia le tua tama. O e wha sopo mai ei le soifua ma le ola. Si matou tapuai whatafi ia te oe le nei tu la fiafi. Si matou mori atu le nganga o whatumuri e le fia ma le ori. Ono o loa lofa ma loa ngalei. Nai tau si ei ma pui ma il rato soifua ma mori mai. Ai tonu foi I ui lava. Te le nisi o matou ainga. Bo foi mai masani ai. O lo whiangai la tō. Ngati o le nei fiafi tu langa I whanoranga. Ona o au maliu maloti te tono ainga I maftanga o tā la ono le maliu maloti ai matou tai tono le tua te mā o mana e saunia mo I matou umalava le wha moe o le ola le whaavavau lo ia Keriso Jesu tau la I eila matou wa ai mo le matou savalinga ine aua nei whaapole ina I matou se metasi o wheni whaatua tu wale ina I matou ta o mai popo ngā mwhengta o mausali ma maua ama mautu fo I lo fina ngalo mo tangata whaatu tu mana le matou whaatai atu ai le tua te mā ono I matou tangata o I loa lau fio ma tali tonu fo I lau fio o matou loa fo I lo fina ngalo mo I matou le nei lalangi o matou atu se whaatai lau fio le tua o ame mwhai na matou mana tua o ame mwhai na matou wawa ai ma ngai ai le matou savalingo le nei tau sanga. O me ia matou te whaafitai ai lau fio le tua tama. O au lau fio le tua e le liu lava Jesu Keriso ana nafi ma le soe o lava I le whaavanga. Matou te tonu tu maulo lofa e tu mau fo ilo whamaondi ia te matou I mea umalava. La se mea matou te wala awai mo le atu ia te oe. E te whaafonga te sila fo I mai manatu mai a te matou. Yo e lo matou tamai, lo matou whaaftai sili lau fio, o nai te tonu lava le manatu ma le langona. Wa e le si sila ia matou o whanau ang salva ma le tusai. Au matou o e na mali wailo o le pelo Jesu Keriso. Wa e ufufina fo I matou I lona toto na whamalingina. Ene ia o ne tue mana tua matou sori tula fono maang salamalama. O le whamaoni lea, ma le ame tonu lea lau fio e whaavavau matou te pese ai ma vivi ai lo suafa le lia.
wa o mātou loa me uma te whetalai ai o me whamaoni mamoni e tau nu foi me uma e te whetalai mai e te mātou whawhtei tere mo nei tu la fiafi le mātou tapo inga masau ninga i atu e mātou te le whai fua mātou te whai e mauti noa le li o lo tātou tapo ai whatasi ma lau whio o lo e whio i tu tonu i a te mātou i me umo mātou i ai o lo e mawhataina fo i o mātou nganga whaatonu whalawina ina ia mausalima maua la mātou whaatutuanga i lau whio ala i a Jesu Kristo whaafitai tele whaafitai mole nei o langa whaifuanga o lo mātou wolai e ui mātou langona e whainga tae le whainga o fi la matia pele so e fu e fitai ai ma pupu ngā ma whainga ta ai whaafitai tele le tua te mā o iei lava o lofa e pe lava o whionga pa ia a whai o te rua i le langi o iei lau o fio pe whafola fo iso moenga i se oli a uta e iei lava lau o fio pe lava mātou te anga i ai pe mātou te no foi turu inga o le lalalangi e iei lava lau fio le tuai o le fiafianga leo mātou loto wa e te le tūlafo ina pe te tua o noa nao i mātou e te asiasi mai pēa ma mafuta ina i mātou mai se taimi o popo ngā ma whainga tāle ola lea mātou te rivia tuai ma whaaftaia lau fio le tua me uma fo i lau foa i le se me tasi o matiwa i mātou o e anga le lei le tino ato ma le anganga wa o lo lofa le tua e whaavavau lea whaaftai mo me uma o mātou mori mawina i lo lofa lo whamaoni e ala le tala leia Jesu Kristo o le maasi anga lea o leo whaatutua ma fau mana tunatu ai ia o onga le leia lo mātou li o tūlanga foi ma me uma na ia whaailoa e ala i ngā ruenga na whaatino ina whaamalolo ina o e mama ia mai se foi le tua lona maliu malon toi soi fua manu malo mai whaaftai lo mātou ta mā nei tu la fiafi o mātou atu o luma le lie te momori atu whaaftai tele tāwalinga o le nāwa yaso a maisi o lamtango le nei tau sanga se o mai le nei tu aso whaaftai lau tau singa manuia i soi fua maleola tai mawhataina whi au mga luenga tangata malana a maisi fui tāpo inga malu o mātua keu siano tonu lawa mamaota te tonu fui ilo wanga le leile tua tamam te leo tua la fo ina ai le vala au tua yatu masa i tong fiti atu o lau whanau o e whiangai ma mafkianga i te tonu maota ngasi te tonu fui o ainga maso se mea mātu te tonu lava le tua oe le tua alofa o te manga lei whaafonga te talo mātu te talo lava tusa malo fina ngalo ia whaamana ina talo sanga lau whanau whātutua pai atu ma whaamalo loia te lato te whaafosia lo lato malosi whaamafan whananga fo ia te lato o whanonoa tamai o mātu te talo whaafte tele whaaftai mo mea umalava o e whaailoia te mātou e ala ia o e whiunga pa ia maisi ala musumsunga lo ngang pa ia o mātou fisua sonsili whaaftai maftaina peo lo mātou ola i te mi umai ui telo na mātou whaangalo ina lau fio whaia mea mātou te loto iai awa le whalongolongo li i te ina lo ngang le mātou te whātu e setu e fo im whamaulalo te mai e alofa whamangalo mai le fonga aloa tenu mātou o sins to asin sina mas foi o lava i whanawiti e whamangalo mai a te mātou rei laf se me tonu ai mātou se mātou i upu i manatu i māwhauwhaunga a se anga foi o le tau tamari i lau sire whanga le tua tamā sa mātou tau tua o le lava i titi foi lo mātou malosi i lava na ia o mai a te mātou pe tai le tua tamā pai lava i mātou matangata wanga sala i lau fio le tua ina o whaia peo mātou lotu ai leo lo whinangari o puli o mātou talinga i le mātou whaalongo atu i o lo pia manao mia la mātou fisoasoani ua whatawasoina foi la mātou wa ai ina oa ni o mātou i loa le li i la tō fia ai ma fia feinu mātou te talo o mātou wang salalau ina o le mwhaion mātou whaia le ngā luongo le lofo le tasi pio na e alofa mai a te mātou o mātou le loan sāba wali o wala o mātou le whaia lava lo whina ngalo a o mātou lava loto lo mātou tamai talo atu
Ngatu mani uti ngao i su ke viso lo wal pele. Don toto fa malingina mama mangalo ai matu umala. Talo e fa mangalo le tua ne tunu matu o mawai. Atunu fo yo lo o mawai la fa na ta puai il ne tu la fiasi. A mai se fo i ainga wo me ma sani ai. A mai se lava se matu tunu pele o Samoa. Eli e fa mangalo se matu tunu. Se o ni tai o se tangata uma. Wanga sala i matu uma lava. Wa o matu le fa longo i lo feta lai mai. O matu le langona ina lo vala o mai. O fai lava il tangata me manatu e tonu masao yonal. A wale fai lo fina ngal le tuai. A mangalo ya Samoa. A mangalo fo i o ita mai a te matu. Bunga fo i penga te fai langi. I ngangana lo fa peo na le tu sai ma lau fa fonga. O le mawes fer fai ni ma se no fo le lei. Ta oi mātou tangata le lotu tangata kesiana, pitai. O le ngangana upu o manatu ma mawhawhanga. Tau whaleanga ma le tua ina wale fuo nisi o mātou ang sala le tua. Te wha mangalo atu i le whai vai o lau whanau. A mai se fo i lo mātou tau tua i ne tunu o mātou o mawai. O whai o le wha maoni i mātou. Le li e mātou wala au ne tu la fiafi. O lava te tua o noa i mātou. Ia fio mai i sila mai o fonga lofa i lau whanau whatutu. Nā te umo mawhatia ma tinga ina ma pūponga tia. I so se mawhatianga i anga leia te lātou. Whamanuia fo i le tua i neia tunu o mātou mawai. Whamanuia ona whainga malo. Whamanuia ona tai pui malutia mai mala whanatua. Ia ma mao whainga tā ma pūponga. Wa tunu fo i ei taua ma whewaiwa inga lelie. Ia iei le file mua lau fiu. Whasau roto tangata. Ni tāpua i tangata umai lau fiu i le nganga ma le whamaoni. Tina ia taitanunga se ma taitanunga whapau. A ia surungi e le maamulamo ke riso le lalo langi uma. Alo whatu i somatu tunu o Samoa. Lelie ia anga le lau fiu. Soa swani tau ma whainga o le atunu. O eo taitai wa e tutofi ma vala wina i lato. Ia lato whaia ma le whamaoni o lato tiute. Whai ma le whama tali tonu i lau fiu. Whalangolango me uma i atoe. Ina ia whapeo na manu iai me uma lava. Anga leifo i le tua. Ia maua e sa mo le file mua lau fiu. Ia whapeo na tu mawai le whawai atu oe le tua le tama. Rese ina tu langa o loo. Whapeo na whaina isi o matu tunu. Mai o lo tamu whai e watu nei mei te tonu le tunu a whaina i le soifua. O alo ma whanau le lumanai o le talalei. Aisa ma whala au whasaina le tuai. Si musuia nganga o i la tolo o whaia nei mea. Ina ia mawhau ma mau. A one manatu ifo i la tui o la tu taimi. A watai au le lumanai o le talalei ma lo finangalo. So aswani atu ia Samoa. Malawi ai Samoa. Mai nei mea uma wo atu iai. Samoa nga lua. Mai fai Samoa tuila ma so se mea. Alofa le tua tama mātou wala au. I alofa ngia le mātou savalinga o le nei tau sanga. O tangata whatutua. Ia maua pēr le nganga le talo ai le tasi ma le tasi. So aswani le tasi ma le tasi. So aswani mai nei mātou maua le mafuta whatasi. O i mātou malawa fio i nei tasi mātou. I lumo o elo mātou tama. Anga lei o awhainga tau na whitai whitai ia i malau whanau. Pui mai lau fio le tua tama. O atu la fo ina le mātou whainga malanga le nei tu sanga. O awhi tam whaingatai o whapeon whaonga u mai la e lamati ai ilo mātou ola. Leli e mātou te whamoe moe sulwhai atu i lalo ifo apa au lofa. Maluti ai i mātou umala. Talo fo ile nei pō leli e. Anga le atu i a te lato uma. O e olo i whare pui. Uso ma tu whawhino te mawhoi ma tina ma whanau. Eli e, i alo whangia i lato i a vea fui whasalanga ma mea. Na tau te salamo ai, ma tu e futa ina ai leona. Taimi e tu e taliu mai ai. Ia u whapeo na maua leola fōi atu e. Ma anga lei ai lau fio i le lato lumanai. Ma tu te talo le tua si taimi ma tu whanong longo ai whetalai mai. Se upu. E whapeo na tō matau ina ai lo mātou ola tamo whai. Leali i. A sanga mai o
fonga alofa ia te mātou māua o mai mātou. Whātonu mai o mātou loto mo mātou ngang. Ine whapea o na mātou whalongo, o mātou sustai lo whetarai mai. Ai fōi le vi inga ia tu i e tele la. Whamanuia i lala leo i lau one a taito mai lato umo ngādu lue fōi i le nei a whiawhia wale tau longo ina la tu nuu so swani atu i mea umai tu lato fufuanga ma ta upu fōi i lato te so swani ai mo samo i so swani le ya te lato maua lato manatu malangona le lei e mai si fōi le fide mu o lau fio whapea ona so swani e so matu atu nuu o le matu talo le tua matu si whanau e tumu i whawhita uli mangsalo le tatu wa le lava se me tonu ai ia lofa whamangalo mai i matu taimi matu whalongolongo ai whetalai mai te talau matu loto le li pio mai i logo nganga pa ia whai tōru ina i matu ina i matu maua pea le langona mai atu e so swane i lo matu vai wai fui se malo longa li nei po lau whanau o li atu so i fuamalola tau i luma ma le vai aso mo malu mai whi au mga luenga ia le rofa malanga leo le fio ma se fui na ia matu whanau so sonina ni o matu matua to asin sina o matu mafuta ili ne fiafi ala ili ne tapo inga whamanuia lo latu soifua matu talo lea malolenga le li alofa si whaafunga mai ala swafu Yesu matu te talo training amen tatu tapo yatu ili san pesi o sania Amen.
fonga le swafa mamalu o le tua le tama. Dalo ngalengang paia. Amen. La mo tatou matua I mai le upu fifili tu silaw sa tatou feitawina. Mo mole ana le mtau pa lima. Fifili fai pa se fulu ma le fa. Fa pelo na feitawina. O le nei fo ili loto tele wa tatou maua yona luma. Ka fai tatou tio le atua I se mea e tusa malona finangalo. E fa funga mai o ia ia te tatou. O le nei fo ili loto tele wa tatou maua yona luma. Ka fai tatou tio le atua I se mea e tusa malona finangalo. E fa funga mai o ia ia te tatou. Atu inisi fa punga o se isi te wha mami a tili o le nei whai upo e wha pēlea. O le nei whai le loto tele tātou te tutu atua I ona luma. Luma o le tua. Pea whai tātou te o le atua I se mea. E tusa malona finangalo. E wha funga mai o ia te tātou. O lona winga. E lei lava se isi Bea lo whapea mai el tus pa ia te tātou se isi lava wala. Te tau on tātou tutua e lumo le tua o le loto tele o le tangata. E ala no loto tele le tangata e whai se mea. Ona wana I loa o lo ia whaia se mea manui ai ma se mea o tali tonu ai. O se mea lea e tusa ma le finangalo le tua. Ngā ruanga fwoi matiute o lo whiwhilia il tangata ngā lue ai. E ala fwoi na whamaoni il tangata ma tautua ma le whamaoni I on tiute. Wa e loto tele na te loa e maua muli muli I taui. O yeile I unga o le ngā lue ma le whamaoni. Peo na wheta lai le whingpaia le tua o le tātua li. Le whamaoni me titi to whio I e pule I me tele. O loto tele na e leina ngā lue le istangata. Ngā lue e whamaoni le istangata e loto tele. Ono umanatu wa ia te ia foi le poto ma le mai. E whatino ai ona tiute mana ngā lue ngai whai. Loto tele ona umanatu wa ia te ia le loa le poto ma le au penga e mwhai ona ngā lue ina ai ma manui ai se tamu whainga. Lo tele le tangata e tūlai e tuai ma whailo atu ana ngā luenga ma mana I lumo le tua ana ngā luenga o whaia e whawhitai ai le lofo le tua ma vi I ai le tua loto tele watu I le tua e tau watu o na manao e tau watu I le tua mea lo ia tau ma whai ai mo lo na inga a wase manuia atai ao o alo ma whanau o lo tele o lo tamu whai ia la apostolo iane wha mamo lama mai o lo tele tatu te tutu ai lumo le tua tutu ai mata watu o mea tatu te ole atuai pe atusa malona finangalo e whafufunga mai lava o ia te tatu o isi o tatu e to tele e tele mea manao ai ai whainga tāo na watu e tui lumo le tua e tara noa I le tua I le tatalo. Ana tā ili a leo ia I lona malosi malona poto. Tā ili lava ia I lona tamai malona I loa e whatino ai. Ai musu e tui lumo le tua e tā watu I le tua. E manao mia lau fisosoani le tua. E manao mia lo wanga le lei e whatonu tonu whalawina. Ma wha I loa mai a tau I whatonu ina o lea mea ma lea mea o lo tamu whai ai. Tele nisi o lo te tele lava I la tau. Ina wa vai tino. I se ngā ruenga ma mea ua. Ma ai o la tau. Fonga mo la tau mata. Ona fia lea ma lo te tele o lewa maua whamanianga. A pitai o whamalosi mai la apostolo li neitu la fiafi. O le nei le lotu tele. O tatou maua po o tatou tutua I lumo le tua. Pea whai tatou te o le atua I se me tusa malona finangalo. Tele toi ngā lotu tele. Lotu tele tu atu I lumo le tua e whaali atua I manao. Ai aua ne ngalo.
Whai lava me finangalo ai le tua. Tātou mawhawhau, ina wa mai le tala ia eskia. Eskia sa hauni lau malanga, o le ai oti. La le tūlanga no ia eskia. Na loto tele ma fina watu i le tua, ma tu atu. Ma te talo atu tawa nau i le tua, tau i le tua na ngā ruanga na whai. Tau i le tua wa le tua e manatu mai. E lava lai na o mai finangalo le tua le foi seisi. Na te se wina le finangalo le tua pao mai peta na whaafonga le tua le talo le tupu eskia. Pao popo e ista sanga sumalimo lono lang aisia na loto tele tu atu. E ui alfa i unga le tua wa tu mai. Ana manatu lava ia i lona loto tele i lumo le tua. E whaafonga le tua i lan te talo. E tu sa foi malona finangalo. Tele mea o mwhai on tau mai a tātou. I taimi o mawai. Toi ngā lotu tele o tangata. Nisi o lotu tele. O lato manatu. Pe o na manatu ai mose. Se lotu tele tātou te tonu o se ai o ia. Whetalai le tu ia mose. Te tala i le papa ina ia vi ia ia. Ina ia pa ia ia o mavi. Mau ai se vi inga o le tu pitai. E loto tele mose na manatu ai e talia le tua mea la ia whaia. Paali atu lo na ita le nuu. Ma ua ita matango atu ua le whaia le finangalo le tua. Te tala le papa. Awa tango atu ua tā le papa ma tue tā. Ua le tusa ma le finangalo le tua lo na loto tele. Ma le ale mena o ia mose. Se talai le tua mose. Se se le mea wai whaia. O lolo tu tele se wifi a mele sa we tu lungo le maunga le le nepo wa ai le no lale no manatu taita ina tu ia e oe lau fa na lo no na me va ai ia tele o ia o tu inga lo tu tele na le o lo tu pa wa mai ta to ina ia o ni o tatu ta mo fai tu lungo le tua ta watu le tua ia e sili me tatu te lo tu ia lo me fina ngalo ile tu lo tu tele na e leo tusa ma le finangalo le tua. E foi tu langa pa tatu ma fau. I fianga inga fo. E il manatu ya yuta se karo yuta le falata ya Yesu. E se foi nisi tu. Mo fai un tatu vava ya pa fai tatu te man notre yuta. O lo tatu ta wino yuta se karo yuta falata ina Yesu na ma fuai. No pupo ngai le li. Ai mo fai foi tatu tilo le si tu. La lava ma fuanga na fai e yuta le nei mea. I lo lava pa ai foi se tu na susui e mtatu to futa pa penato telo i tato. O yuta le tangata na maita wina fetalainga Yesu. Ma mlama lei finangalo Yesu ma finangalo le tua moia. Na na ilo le lei e maliu lava Yesu pe ni fetalai tu lai mtatu o Yerusalema. E tu ina tuela teli o tangata lima o yang sal. Tu atu le teli o tangata i la tu si upulau. Farisaio to ina mo staulanga. Ina i la tu fasioti a te ia. E la te tununga ya yuta walo tu tele yuta fa peifo a. E maliu lava Yesu e te tau la ona whaia o mastasi. Fa tau nuina e finangalo leo le tua. Raulo tu tele tu la yatu. Fa tau nu le finangalo le tua. Ai tu tonu o le na fa tau nuina. O la tamawa aina i fo ya u le oa. Tupe o la o maua. Lena tu la iai wa tatu te wawa ai anga yuta ma le fata nuino o le finangalo. Ma lona manatu. Wa latu fai atu i fita o leo te songi ai o ia le na pu e loa. E rei manatu yuta i lo te tununga na te fai se me fasiota i lona li. Na te fai se me leanga ina i fasa tau ina Yesu asia. Langa o ia na taita ina atu e le tua ia Yesu pe fetalai Yesu. La isa isi sau e tau pa le to singa mai e lo tama. Pe tai o lona manatu lo to tele lea wana fai le finangalo le tua na te fatau nuina le maliu Yesu. A talo fai. Fetalai Yesu e alu lava ta tari el tangata tusa ma meo tusia ia teia. A talo fai le na te whaalata ia teia. Sa lei le tangata pe ana le whana mai. Toto tele na leo lo tamu fai i le tusi ina ia veseina. E le tatau tatu tutua to i lumo le tua matau atu i le tua o faia lo finangalo. A o le tusa ma le finangalo le tua. Petai
tātou mafofau le lotu tele tangata na sau le tu mata watu o ia tangata na sala le te lona na pa tātou whai mawhao onga e tātou le lotu tele tangata e whiwha whonga e le tu sau matu atu i lumo le tu matau tino atu le tu ai ia lofa mai e tau le tangata na sala whawhonga le tu ai lona lotu tele o le nā tia lona vai malana na sala i lumo le tu le wifa mau mea na saulo ta mama fa ya tulo ta mai o ngasala le langi ato mo luma lo tutele na altangata o manatu sau ile tu e tu atu fa ilo atu ile tu o ia o altangata o na mire so soan samoai ele fa ngo fie lo tutele lo fina ngalo ile tu tatu te fa langa lo tutele ye le fa maoni ma fa tu e ai le finangalo le tue ato to ai me uma tato te fai moia peo na ia feta la iai tato lo foi e lo tutele o se ona uale pavaina i le sustai tato lo al tala ia saulo le tupo Israelu petarai le tua ia Samuelu tau ia saulo e alo e fasioti uma ameleka o le tupu matangata nu me o lava i whanau. O manu mea uma. I whatama ia uma. Ai ni mita saulo ma sau ma ni mita wolotu tele manatu. Ia whai lava ni mea wolotu e o mea whirangalo e le tua. O maa moe poa ia ma povi ia o whasawina. E whai ele whirangalo le tua. Lotu tele whawarvalea. Dale tala Samuelu. Tu sa el fina ngalo le tua i taulanga por falongo ma le sai sili le ngao ma mo po nganga o ta watu Samuel wi atia ele o le mete mana o ai sel ele o me sili le te mate ave mo le tua o le sustai ma falongo lo tu tele nao ma na le tua sa mo ta tu te tua o na luma i taimi uma ta tu te fa mo ai o tusa malona fina ngalo ina i teita ina i tātou i mea uma tātou te whaia mai whainga tā foi on tātou loe whaatasi mai le tua pā whai tātou te māsal salo i tātou lo tele i lumo le tua leu poi o apo i lona uso apsai tātou whamalo losi ina o tauina le taua ma filio Israelu whai mai apo i lona uso i tā whamalo losi ma tātou whamalo losi mo le tātou nu ma ai le tātou o tua ai awane ngalo e whai lava me whina ngalo ai le tua loto tele nā le mana mie le tua a me o tātou manatu e tonu masao tātou tui luma le tua ai whai lava whina ngalo le tua ai le o tātou loto sana unau lava ia le pela e watu ia Yesu fia maua e wha malo longa. E lava nana matielo no lai na loto tele. O ai lofa le tua e tatu umana. Wha malo loe le tua. Kona ma. Tulai e lia i luma o apo. Mai Israelu uma mai se foi o perfeta pa ara. O perfeta a saira. Tua luma ma vala au i le tua. Ina i toifo lafi. Pa mui nai. Tana tolanga. Ina ua i lowo la matia lo nola. Ya fai ai le tupu ia mea. Ai walo tu tele lo na fatu tu. La altala utatu mo. O mai le afi le langi ma mu ai le taulanga i lia. Fape na ona vivi ai lo tangata i le tua. Ono lo tu tele i lia. Samo ai. Tele meo lo tatu waiva ai. Tele meo manao mi ai lo tatu tutu i lumo le tua. Ita watu ile tua falango langa foi tatu ile me fina ngalo ayo ia. Ile me uma tatu te ole ile tua o me ia fai ile tua. Si le fia ile tua me sili atu. Me tatu te mana na wai. Yo e samo ai le atu no pele. Tatu te loe fa fonga le tua. Da fai tatu te ngalo lue ma fa maoni ngalo wengo lo tatu faia. Tu salava pe muliane le fina ngalo na le tua faia ma fa maoni. Vai foi a Paulo de Apostolo ao suafo ia Saulo ilona ingofa e peru. O tangata safa maoni ilona tiute
I ngā luenga au ia se whausaio. Sa whamaoni, whamaila na tala, sa umai ngai le kalisia. Au lale a mia tonu fo i le tula fono. Sa le matau leanga ina au petai. O mea uma sa au ngai a tau. O manatu o lea ngai e mea uma ina o mau ke viso. Sa whamaoni Paulo, i lona tiute. A ina wa tui lumo ke viso ina o whaali e ke viso. O na iloa ina. O lona whamahoni o whaanga ina ele tua una se se. Mea sa ia whaia. Au mea nalo fina ngalo ele tua mo i tātou. Sa mo ai. O iei o tātou tiute o iei fwoi tātou whaiva. Wala wina i tātou ngā lulu ai. Tamu whai fwoi o tātou a inga. Ma te taro mo se luma nai o whanau. Petai. Manau mia le tua lo tātou lote tele. Lote tele tu watu i o na luma. Ma tau watu. Mea olo e fuafuaina. Ma tu inatu i le tua pe atusa malona fina ngalo. Awa e whaafonga le tua il tangata i lote tele. Ai awa te tātou tamu whai. E whai lava le sila fia ma le loa il tangata. E au noa ma le fisosoani e le tua. Uman whetalai Jesu. Ile mwhai e o tosi mea tasi pe a ole iai. Sa moai le tunu pele. Ia, whapea na fisosoani mai le tua. Whamamlama ina atili o tofi ngalo mo tātou loto. Loto tele tātou te mana na wai. Pe lava whetalai Jesu. Maua o toi pōpō ngā. Ai o tō loto tele o manu malo mai ai. O loto tele, o le tātou o wala le tasi i le tama. Tātou te talata no ai. Ma tui na atu o tātou manao. Whaelo atu o tātou vaivainga ma me tātou se ai. Ma tau tino atu i le tua me o lo whapeo na tātou manatu ai mo so tātou lumanai. E whaafufonga lava le tua. Sa moa whamai le tātou matua. O le nei fo i loto tele o tātou maua i ona luma. Pea whai tātou te ole atu ai se mea e tusa malona finangano. Whaafonga mai o ia ia te tātou. E soi fua mai e manuia. Si o tātou te talo. I runga e te mātou umalava ma le lalolangi whātua tua le tua le tama. Le mawhitanga ma lau fio Jesu Kristo ro mātou le whaola. Tua ma le ngang pa i o lau fio. Tu mau le whaavau lava. Amen. Jesus.
Yesu mātou te whawhetai. Se pōmani ole kāne sia whapotonga ke South America Samoa mai Uri. Pamai atu ai le tātou sauninga lotu i le ne po e piafi. Pe lawa no whai atu le tulae ono. Bea lawa ne ala leo whai māla waa. Pe ngaro lo tātou tua i piafi le tulae ono. Ngana i o tātou ainga le lawa i sauninga le tai hawa. Mese lawa o tua sinsino le ato tora. Manosi i man. Ya o mo lava ne noa matua i fo i sauninga lotu e lotu patasi ai ya mai fa fonga pa longo le masango fie o afionga pa ia lo tātou tua tai o sauninga ne fia o sunga le pai au mano lo ya pono pili to mata sa penano nga lu fo ma pa tua to lua le kani sia pa tonga ke siano America Samoa fa po wina i ranui ya wa e mano fai fo e na o sanga ia o mano lo pa mano fa tai bel pa tau ba le ona fai ma fon fa leo po ranga le radio Samoa ya ma le mano le tunu le pinga ven stop mo moni atu le nganga o fa mano fa tai lo sunga fa pa mano lo ta pina ina fo yo le upo le ola sulu yo tato wa ma lama yo tato wa fa tai ta pena mano sauni tai le manatu mai fo le nga venga nga ina per so fo mo la warta la le so ke riso ya nga le pele ia mo pele lo so fo mo le tino sili le nga pa tu ya to lua so se la bala a wai le li ya wala ba le tala le ye so ke riso ia mo ni nga mo i mo malo pule to ya fa anga via fo mano longo nei po ya me se fo nga ro mau se lo fo ya inga no falo por film so lua ya ia le mo malanga leo le tua tanto pelo ai po se la o iluma o se fatu pa use le tu pu ma fly pelo ngalo maloto la na pa na pa tua ta pena i pe ta so e am sauni atu i o le ola pa ba pa tanto mo am vai so i fu mo le ola tanto fire pelo ngalo tanto tua sullo minute ona tano le tulai fitu panga solo tanto proclame na minute tanto wanga tu proclame wasi singa e maota ngase anga tu da fitu mo fo le no tala tanto laina na usi fia e meli apia polinga le YouTube channel ya o so fu pa le so ke pa mria no was fu tani tu la balu to fa lona le wa ya lofa to fo mai fo tanto proclame nasa maro lo ona o tu ngie po pe ngai la fingal venga nasa umbayatu ya tono la patonu ina ile nei po le tu la manu anga ile tu la iva mano le upomoni ya tani tu la sfulu tau longo atu tau lunga po le sta tu le ona to fa tano pa tu pa ia maulungo ta to no nei ba ngore po la sa muli o le nei po masina lona fa tau sanga lu o ono la solus lono le tato yai e am sanga mi ia per tato tua ma lord for lau aptai le tua mo au o ia lava tau tai lu tato sa man via tato for longa to pata lopa tu ai au kilani malu tu tua oi o tunu e mau pe lava ma puta mai ai ya to pata lopa tu ai tau tua le radio Samoa sulima eva tolu a mota lopa lama pa malopa tal malo le tunu ia e matu lava le pa tai la ton fa mano nosi e le pengo fia me so le utato anga en manu lu fa tu ngata tu lo ya le fia lava mtangi na yo tato tu asen sina pa lava mano lo i mauta mla le moa ia la leo o le stato sa ninga notu ia so sa o ilunga le YouTube tu la sutasi tai o sa ni se le mo tato penga notu na lo pena ina sunga to ina maptanga pa le nga e tai o sa tai tasi le tu la sutasi a mo po le no ya pa pe wa tu ai fo fanga e o le ato tole mano si ya na mo tato sa nga notu na ya mi se fo ya le tu la ono lungo le na le radio Samoa su lima i vatolu a mo patarbatu ya sina leo man shona tu ati na ma lo la pa tai pa simai ya manwia fo ya pa songa ne fiafi ya pa pe fo ya polonga le pena unasa ma ainga ya lo fatu ma lo la le mai le ngata le o fleanta ma ainga ya mi ele sa le ya mi ele la na upor fola
ia wani nganga mo imolon malo pa talabatu ia Rachel Sifa mai Point England Glen Innes ia mana ainga ba lola ma fa tai miufa mosa ia ma lola ma fa tai ia po ile la sapa ia le li pena po ia ba liko iese tu solo mana ainga fa tai tai mai tai mo fa anga ba liko iese tu solo mana ainga ia po ne fiafi ia pena po ile fionga ia la pepe pilio ane ia fa tai mai no fionga le pe pilihan man per tuya sal masina male no foalo I o tara ia pe po ia repeta pele masina marainga pa tai ma no la vale ma to mai nefia fio la samu muli ne po I masina tina ya ta ele to le pa ia li pele lo ma puta mai marainga I ausetalia ia lo fatelatu ma la to o malava a Mrs. Swap kano fai a lo fatelatu pa tai Ropeta pele masina mana ainga lopte atu pa ona I tātou mi inga ia lo tātou tua ia ona tātou se atu ele tātou proklame o asi singa I maota ngase.
ua longo atu. Ka le sia whaputonga ke siana sa moa male pi anga sili mo tele sara whai ina ua tulai maritato taimi la ua whāmi lute o te ale tulai fitu i le tautua ne Radio Samoa sulima e batoro a mo patala vatu o ya tuna tui vai singano lo maputame maputua manofano e Australia ape po ya Ropeta pele masina ya malo patai tai tole pai li pele malainga mabuta mai Australia so mana lo tato li o Yesu Keriso te pata lo fat wai so se motanga sanga si mota malawa lo pato to lia ma mano le atino i tama tina o so matua pa pensa la nai fana weti o to u malamba lo pato to lia langona ti ngaro tino ai le se me lilo si fanga no tato tua e lei poi se me pa ngata ya te ia tato manatu fasa vale peli pula ta waso la ton tuli o ma fai on fa longo e mata tia ba venga mamana lo tato tua o lo tato fa tua tato te mano lo ai alofa te le atu a te auto ai lungo lo moenga ti ngar tino lo e fengai ai Pātua tua i le atua, tāno i le ri, la lama sau me atu i le ri, e manino le whapaponga no tātua tua, awa lona i e sire fia, maptianga, popo ngā tia o lo pia ngai ai tātou, o lo whātua tua, e te mano lo ai. Lofa te nāti so sa mauta ngāse, mauta malawa, i Aotearoa o atu no o me mau, anga le leilo tātua tua o i a lama, o le fo ma. Lana pa mano longa e pa yatu, pa yane, pa ifo on tātou malo. Losi lea, tātou te au ngā mo i amalona pinangalo. Alofa te le atu.
mai le ali e soa ni mai io ucinga e uilava ina whaingata ai whaingo vie pe ai lo wano wha tau lava o sau pa i mai le ali manava mai lo wali manava mai lo wali manava mai o fofonga ia te a urau au na o manava mai lo wali manava mai lo wali manava mai o fofonga ia te a urau au na a fai o e mai ro e mana mia le pai atu Yesu atu tau lava ina ia e whaatu tua i lona sua ia e tantonu i ate na e malolore fai foi o ate oe pupu ngao loe mana mia le pai atu Yesu atu ai manava mai lo wali manava mai lo wali manava mai o fofonga ia te a ulau au na o manava mai lo wali manava mai lo wali manava mai o fofonga ia te a urau au na Yesu manava mai lo wali manava mai lo wali Yesu manava mai o fofonga ia te a ulau au na o manava mai lo wali manava mai lo wali manava mai o fofonga ia te a ulau au na ia te a manava mai o fofonga ia te a ulau au na
te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai no ua tu ai o te pese ma whawhetai no alofa ua e manatu mai ai mai o le tu sa o kolongai no sua fa Yesu o manolo ai kolua tua o le atua fai vavenga e malolo ai e kua mafatia i avenga e amala au male fatua tua i lo sua fa o lo atua o le atua fai vavenga Mea uma e whaingata I manatu o le tangata I whaingofi e pe a whatua tua I no sua wha O le tu I ngatu Mea uma te popole ai O lo atua ua ia lofa mama natu mai Mea uma e whaingata I manatu o le tangata E whaingofi e pe a whatua tua I lo sua wha O le tu I ngatu Mea uma te popole ai O lo atua ua ia lofa mama natu mai O lo atua o le atua fai vavenga E malolo ai e kua mafatia I avenga E avela au male fatua tua I lo sua fa O lo atua o le atua fai vavenga O lo atua o le atua fai vavenga E malolo ai e ua mafatia I avenga E avela au male fatua tua I lo sua fa O lo atua o le atua fai vavenga
Le ie tau si mai si whakamaria le anga whawhai aonga mai si o tātou tono i Samoa whamai atu ane tātou porklame o ase singa I mautanga se ngase o lo pātua tua e te mano lo ai alofa te le atu porklame so se mautanga se ngase I mauta malawa yanga le pelo tātou atua ia lava o le fo mai o lana whamano longa tātou te mano losi ai Loas fu walu minuto e ona tāle o le tula e manu tāle manu toi whaolola leo lua ia lofa talatu tātou leina pa o ini aso I fua pia wha amnia I le me po ia fiafi a ta tono lo o mnia lama le whaasonga le manu le tātou tono o I ne po I po la sa o le sa muli muli o ne masina o perila lua o luono luas fu luono le o tātou iai e o tātou sa mani atu po I e am tātou tau wasa atu le whai ungo le masina Ea, tātou mō po ila le masin pou. Ea, mai se o sau po le manu nu. Ea, pa moi le li e pa mā pana na i o tātou tu asin sina malana pa manu longa. Pa iatu o tau le ato le tātou tu no. Ea, mes po iso se mauta ngase I mauta malawa. A nau tala tātou leina. Tolu pitu tasi lima I matolo le numera. Ia o tātou I meli nau sirpia. Le apia po linga malungo le YouTube channel. Mo lei ia au ina posa bi inga I family o aso I fua ma malu o le tātou tino.
Sibong mani o kane sia baba tonga ke sana Samoa mai manurewa le tama o moa taimi tulai mai lua sulua me no te ona taha leo le tulai vanu me fata wa le ona pai ma pong pa leo polenga le radio Samoa pam nio aso i for mano ta no la ton pam nio aso i for le so yanga lelo ta to tua to fa popo nisi tau sanga service so i for mo lai ta to manatua ya vea pe tato e whaia lona pe ngalo nuia te leo to wasa soifua. Te o le ai ilo,
Manu
Taimi te mai leo wa te ono binu te ona tāna le te lai valu. Le vo tā pena mai sunga ia sunga to ile a fiu kuini tāna ia mesoi sunga to ina papatai le tua sa mana no nisi po io po fuanga le ngata ilea o sunga pono tu o mano po nisi pele fil ngarmano to ai papatai le tua e ula monte te ai whano noanga ai anga le nei ale rei e mai le whamapana pana e o tau pingano mo tātou noto wha mai se le nganga o le rei e leo toi tari o mai le sunga atuara whaponu u i le ne fo i vaenga le fiafi e papatai le tua mrangata mawasa laan whaisalamo e leo le i lo whafo maro whane leo tāpena mai por klame a pipi o le nganga i whai lo fo i me ia le tua ono ta lene po i alon panau ne po le po tau mai na pe pese hello sunga ya i Sara to mai ta ya Andrew ya meso en Jari fa pe po tu loma Rihanna i Sara ia la pa pe na fo fa ponga maro ta to no pe sen ya me se po programa pe on Silvia to fa lola le lo ya lofa au se mai la fa ponga Samoa. Fia whaatala whaat Samoa I lau whaafonganga fo I le nei tula fiafi whaamalo le on sai ia a o whengai fo I ma tapo inga fo I o le nei asa a te le atua I le matango fia fo le tau o le nei aso ua tapena I le atua ia wafo I le anga I atu I malu ia mo le whengai masauninga ia mai se fo o tiu te o lo whengai ma le to telefo I o se tātou o tinu Fia lava se vaenga fo yo New Zealand nei. Ia ai mai se fo yo o motu taula leta mai. Ia ai mai se o le lalolangi a tolo mwhoino o tui tanto por kalame le fiafi. Ia te mātou le ngang whaafitai le tua, ma le ngang fia. E whaatalofa atu ai fo I mātou Italia o mamai o tau o Samoa o lo maua le amano e whaafonga mai ai.
ia i le tātou polokalame. Ta tonu ia sa tuli matai fo i lau tau waai, ia ono le motusia le tātou polokalame i le vai aso tuanai, ia ono tūlanga la vo whawhita au le nei o langa. O le memoni ua e soifua ma o wola i taimi wi ngā fo i o le lalolangi o lo e soifua mo tātou wola ai. O le mele tā ua ai lo tātou lata lata i le tua, awe e fo le nei polokalame o se isi whamunianga mo i tātou e tātou te mafuta tua i le tua i le nei fo i a fiafi. Whaatalo whaatu i le mamalu mawalunga o se tātou o tunu i tua asina sina i tamam tina. Ia mai se lau whainga ruenga tutofi e le tua i so o se whata whaitaulanga. Whaatalo whaatu i au tau songa i whawhenga inga ma whalitua. Ia mai se fo i o pātele o epikopo ia ma so se e kalesia o mawhai o na maua mai i le tātou whaasalonga le nia fiafi. Mātou te fiafia e whaatalo whaatu matalia fiafia o tau uma i le suafo Jesu Keriso. Whaapitoa fo i whaatalo fa le sunga ia teito i alawo whai masui ia o le nei ala leo o lo whamanu e inai si o tātou atunu Samoa o lo mwhai ona mawai le avanoa tātou te whai ai pia pol kalame le tātou lawanga ngana ia i aile atua o se whamunianga ia wai tele ni se atunu po ngana i New Zealand nei ma le laulangi e leo mawani avanoa whapenei e tātou te mafuta i le tātou lawanga ngana vi ai le atua le tatalo whamunua le atua sunga ia teito ma le mamalo le nei matanga ruenga po le nei fo i le tio whasalalau tau nei iei whamunianga le atua ia wha wau i pea ia le nei mafutanga. Ia atu e whaatalo whaatu Samoa mai le sunga ia toala le tātou whilaunga. Ia whaatasei fo i ma lo tangata le tātou polokalame o whaingoina to e wha ola le ulua i alofa. Peo tau e teito le awhiawhinei ia o whaamanuia ina fo le tātou polokalame o mawhai o na whaataulanga ofo mai ia soifua o anga waa mataleni ma mea alofa ia maise o taimi ia o si a inga leo mawhai na mafuta ma le nea fiafi le whionga ia Tuiloma Ariana ia whaapena i o na uso ia Angel ma Anjari ia o lela alato langi ina se vi inga e te tala i fule tātou polokalame ia a mai au no whaia ilo le tātou talo whamanuia le atua i lau whaafonganga sa mua le nea fiafi o si mai lau whaafonga i le vi inga. Ua whawhetai alofa Mari e vala au I e ua tinga ina o mai O e ua mafatia Atoa mai vai Ina fasanga maya E malolo mai Yesu e sila ua o mai I matou Tatau te fia ola ua fia malolo Lo matou nei manao Ia e talia mai Awa olo alofa Ua vala au inai O toa sa ilia O mea leanga Ua na
Ia puno mai lo wao le au te ia li tātou te talo. Whaaftei le tua i nei fo i awanoa ua e tapinaina. Taisu. E mātou te mafuta atua i a te oile atua e ala i lungo o whaasalalonga i le itio, ia malunga o TV. Whaaftei le tua i me alofa ufo ina fo i le au televou pe ona mātou mafuta le nei e fiafi. E fe soa ni mai e wha mātango fia tili nai le wha soa ina o ua fionga pa ia. Whaaftei le tua i lau au nei a taito, ia mo leo fo ina peolona soifue au nei pea. Ia wā lava si o mātou a tunu uma polo kalame o whienga iai. Whaaftei fo i le tua mo lau au nei a to ala, o le a wha soa ina fo i lau a fionga i le nei a fiafi. O le mātou te talo. Tauina i avea o se awala mātou te awatu wailo fina ngalo le atua. Ia whaamanui e ina ai le whaafonga anga se o mātou o tunu Samoa. Talo le atua ia mua atu lo nganga pa ia. Talai nai o lātou fina ngalo mo mātou lotu. Ai se i whetala yatu o elo mātou atua. Ma i o lātou fili mo mātou fili whatasi. E ta lia lofina ngalo, ma whaapea ona mātou whaia. Whaamanuia mai, whaamanuia le whaafonga se o mātou atunu i le neia fiafi. O le mātou te talo le ala i lo suafu pa ia Iesu. Amene. E ele tari tonunga sa moa i lau mai moanga. Mai mau peana whaapeto e wala au no le tātou pese le au whaia le tātou te talo whaai. Ia. E masani au na whaalongo longo i te mitiu te ai le sunga i le au a opol matua taulangi a taitoi. Se au na fia i le sunga i a taitoi. Pese fo ia wala au lia au mai wha o ngai singa ngana. E leo se tala e mane ai. Le anga a tātou wawa ai le kene se mta upu suma le tasi i le teimi na wha ese ina i le atua ngana. O le tātou ngana, o le tātou mea lufa mai le atua. Te taula na numela tasi le ngana sa moi lo soifua e le numela tasi le ngana le fa ifsota inga lalangi ina ngana fa peritania imita le loto vivi le mu ifo le nganga I u leo matango fio le fa nau le na fa ilo le sunga ya fiu ia pe fo na fa ilo atu le tute le sunga ya teito ia suafa fo la fo pese ia le ya ona motu le pau si la fia ia o nai whanau nei o lo lātou ta mai le tū mālosi ia mai le tū mālo lea e malanga mai ai le fonga fitalai o le tātou pale mene sa mo sifo o lo lātou tina ia e mai tanu manono ia mai le nuu leo mātou mai sa vai le na whaali liu o le tusipa ia tō whaafonga I u leo o le whanau o leo te neti langa na whaali liu o le tusipa ia le whamai le pese sa moa I lalo le tali ia vau I sala whai ia la le atua I tā leni tono foi o le mai moa mai a inga ia a meise o te whai fia o le lalo lang ia whaia lava ma vi inga o le atua o le whanau e peona pese atu I tā leni musika wala tau le whao ngā ina lava o le matua le leia al whanau nei le tau whaalalanu atu al matua le leia I tūlanga I piano musika ia le whao ngā lea le piuti o le leo mai le atua me le tau le a kapela le aia ma se mea whaiwha ili
ia ua pese ai le pese ma launga le pese ne ne fiafi vi ia lava le atua whamanuia le atua le whanau whamanuia fōri tau tua sunga ia teito ma lo usa ona nei whamanuia fōi se whiau le amomoli atu ai peia o le ana mātou fisotai wa le whatua au tau mai i le vabeau tala tua na pō mai Samoa no le wala au le oti ai fisotai atu le ruso ia fiu o le ua ia le ofa i pese inisi o vaenga lo mātou utala vou e vi ia i lava le atua whaalongolongo ala ma le anganga o le loto maulalo o pese le whanau pe i lava o le fisotai le matua o le afiafine i mare vi inga ia talo ina ia whamanuia le atua Samoa i lau mai moanga whamai ia upo le vi inga ia peo se whamai senga i whaanoanoanga o mai o ruitau o rurunga le anga te moni sa tani mana au wana o i uleo whapene i pau lava ia le fwina fisotai mai matua taulangi a teito mo nisi o tātou paanga ai mai se lava nei o tātou ta mamati na so i fua mātua i ono le maua i teito e whaisi umi o lo o whai ai le pou fo i le o lai le leiti o wha maru lua tuai i o le o se mafuanga i tonu o le ofisa nei ai o le o lo o iai le ngā luenga tele o lo whaia pea mani ia te langona pe masina pea ia ona toe o la fo i lore so ta inga e misi a lofa tuai mātua mātutua whaalongolongo mai o lātou laoma maota ia meise o i lātou fo i le ini TV se i vai ane le fiafi ia talo e whamanuia le atua whetalai lo fina ngalo ne ne fiafi i se fe au pu fo i o le ato ina mai ai se inati po se whalawa vevela mai le whale whalawa le atua le hafaina pe whapelo i ele utuspa ia pa anga le toe whaolaola le rua ia lofa le nei tula fiafio ale te talo malanganga whaamolalo ia le leilau whaafonga e tau fi mawina se mea o ngā oala tātou sa valinga whaaleanganga o le vaiaso a o tātou iai ia i tula whai o le samu le muli o le nei foi masina tātou fōtua i pe aulia ia le amatanga o le masina lona lima i le o ngā tutono o le vaiaso o le anga fuanei. O le tusal perfeto i sei o le amaua mai eise whaasoa ni nei leina o le ama whaatauaina i sei o lona mata upo e whaase furu ano no whai upo momoa e whaangata le whai upo iwa. Tusal perfeto i sei o lona mata upo e whaase furu ano no whai upo momoa e whaangata mai le whai upo iwa. O le ama whaitauina whela folafua iai usi lau whaafonga Samoa. Ia o tau whaamawhanawhana ia whaamawhanawhana atu ia o tau i lo unu ua whieta lai mai ai lo o tau o tua. Ia o tau wha matala roto ia Yerusalema. Ma o tau ala langa ia te ia. Wa i uona pō o lona tinga. Wa tau wiala na miole tonu. A wawa na maua wha alua mai le lima o le alii le taui ona o ana anga sala uma. O le leo o le ua alanga i le vao. Ina teu ia o tau le alo i ova. I o tau whaalau le leia le ala tele i le vao lafu lafua mo lota atou atua. O banu uma e whaeina ia. O maunga uma ma mea mapu e pue e wha maulaloina ia. O mea wha whatiata mai e whai ma mea wha launga tasi ia. Ma mea ngā wā e whai ma mea lau le lei. Ona whaalia mai ai lea o le pupula o Iova. E wa aia lava e tangata uma whaatasi au wā ua whetalai mai ai le fofonga o Iova. Ua whai mai le leo i nā alanga ia. Ona whai atu leo ia. Sea ea se upu o te alanga ina. O tangata uma o le mutia i lātou. Ma lo lātou le lei uma e tusa lea ma le funga o le vau. E mangu le mutia e to ulu le funga awa o le manava o Yehova waangi mai iai e moni o le mutia lava le nu. E mangu le mutia e to ulu le funga a o le afionga lo tātou atua e tu mau lea e whaababau. Alua e ia i le maunga mawalunga o oele au mai le tala le lei a Siona ia matua le o tele o oele au mai le tala le lei ia Yerusalema ia leo tele au al fefe fai atu ia ai o yuta faauta i lo o tau atua. Whamanuia tele mai le atua le afu se upu e leo ato atoa i la tau whaafonga Samoa va tele atu ina e matua atu fo le tau a tau whaaman tu langa fo le whautanga ia le titi whaitama Samoa se le atoa lo ma ua whaitau ina o fionga pa ia le atua. Wa
ia ile talitonunga pe a whai te manino i upu whaavalo anga ia au maia le perfeta o Isaia. A wa le whaato muanga po le au tu o le mata upu le fase fulu. O le whaulu talaina i upu whaapea o upu whaamawhanawhana i tangata o le atua. O upu whaamawhanawhana i tangata o le atua. Peila vai ona whaailo e le vi inga a mata. O le i uleo whaamawhanawhananga. Leanga o le taimi wa e soi fuama o wolai. O le taimi wa tatau o na tātou whe mulu ai. Tātou whe whaamawhanawhana ai. Pei fo yo upue, whai ei tanga wa ai so tātou o tunuu. Ia ua olo pito wa ale te mira o tātou iai. O le lima whaatasi i ti ngā onga. Whaafita uli o whainga le anga sātani. Ai eila se isi taimi e te mana tua i le tala anga o le profeta o Isaia. Pe ama uasa ua manoa sa moa pa anga e mamai le loto. Ona e whita wina leo le mata upu e ono le tuso Isaia. Ona e tari tonu aile i lau tala whi upu moe o le whai upu e valu. O le taimi na oti e le tupu leo usia. Tu sai face kasen pe uso o la tama. O Isaia o lona tama o Amasia o usia o lona tama. Ia ona e uso i la ua. O a mota le tama o Isaia o Amasia le tama o usia. E matua la ia le tama o usia le tupu o yuta. Nai lo o le tama leo Isaia o a mota. O le whaivala o Isaia o ia o le secretary po o ia o le whailau tusi na whaamauauina tala anga o le tupu lea. Ma e lima se furuma le lua tausanga na avea Isaia ma whailau tusi a le tupu lea e tausonga pe ka seni na ngangana wha Samoa. O le asola na ote e lole e leile ote a le tupu lea usia e te maua le lua nofo i ngā tupolo mta polusu ma le ono na e whitawina leo whai upo e tolu anga i lalo. O le lua nofo i ngā tupolusu ma le ono ona eva aire le oti na oti ai usia. Whapea usia ia ai o le aveo ia matupo e oko meti le alo e soli le manu le tua. E tina na ungani atu iai whai taulanga mausi taulanga pa ia o le nuu ia usia e le ai e te sana e umia ia ipu ia e o ipu o te tono le manu e whameu a tupu le ita i lona loto na tupu ele le pela i lona mua unu. Ni mo le wha mau lunga. Ia o sea o onga fo i mo tiu te wha ta i tama mātou o tama. Nea e se a le pule nga whai pule ia li im whai pule o mea pa ia e le awa ia i le tu vai o le au whai ngaru nga to tofi e le atua. E le so ona ta alo a tātou li le alo tātou ta alo i whafu i malai ta alo. To tonu o manu to apa ia ua to tofi e le atua suri va ia o le langi le ua whaalupe o tama whaasau o le langi o au whaalupenga. Ia e ave e lo tātou whaame melo ma lo tātou whaamua. O le taimi la na oti ai ia usia. Maua lo malava noa e sa vali e lo isa ia le malu. Pe a whai e mauso wa no te whitawina i te ua. Tau wha pe ua pelo ngia. Wala no uta ua le vaenga lea. E wha ngo fia i lau mai moanga. I le taimi o le liwanga o le perfeta o isa ia te leto e maua e tapuni ale mata upuni muli. O le tusa le perfeta o isa ia te leto e maua se taimi na wha vai ai. Mai le mata upule ono le tusa le profeta Isaia i lana liuanga ma me ta ua visions na ia va ai i tono le maru. Na o ia malana ta po inga. E leo se tala whaata oto. I le whai upula e valu na le whaamitalanga ino ua wha longo Isaia le mata upuna e ono al whai upu e valu. Ua saure u leo mai le langi o ai eo te awina atu o ai aru atu mo i mātou whamatala Isaia o haule nei. Here I am. Send me Lord. O haule nei. Awina atu au. Le tangata o matua susu u ia fionga pa ia le atua. Pe o upo vi inga amata o le afiafine. O le upo wha amawhanawhana la le tātou te wawai e. O lea e toi no mai e Ioane le papatiso nisi o vaenga o le mata upu lea e whaase furu lena tala no el profeta o Isaia. I le taimi o lea fio mai o Yesu i lanu malanga wha atupu nena ti ai le asini. Ia na alanga ai le tangata le Ioane le papatiso. Na ia teu le ala. Whamaia, o le leo lo alanga i le vau fita, i nā teu ia e o tau, le ala o le liwa i lena alanga i Isaia ni mata upu le whasifuru, ai le ita i nā fiope, soi fua mai Yesu e liu tino tangata, mai a Maria, mai Josefa. Ai le taimina, malanga mai Yesu i lan malanga whaatupu, te e mai le asini, o le manu le tau aloa. E whamau a lātou fola le ala, laupama ma lātou alalanga o sana,
o sana i le alo le tua, i le alo ta vita. Ia o le leo la le toi no ai upu ia Isaia, o le leo lo alanga i le bau, i nā teu ia le hala o Iova po le hala o le ali. E a matala upu wha mawhanawhana i le whai upu mua. Ia o tau wha mawhanawhana, i nā wha mawhanawhana tu ia o tau i lo unu, ua wheta lai mai ai lo o tau atua. Le isi mana o ngā tū pito o le wha unga mana le anganga pa ia e pe o na susunga pa uma whita i tunga le au whainga luenga tutofi. Whata whaita ulanga e fia i sa mona lua. New Zealand nei mātu nuu te tele o le lalulangi. E o lava i atu moto le Pasifika. O lo ta a se ma wha atuna pa ulia ma wha afale le malu ai. Taulanga so i fua sa moa. Ono le upu fola. Ilea, ile wha ma whana ina o ta ngata mo le wha moe le langi ma le ola e wha mamau. Ai sea, le anga o le taimi o wha mai senga wha ma whananga mo oe mo au tangata wha taritari, mo oe ma tātou tangata wha atuatua. Le anga o tātou tangata au mau ma le ta se e le tu mau le nei o langa. E le tai o na wha ia le nei o langa oti le o langa o popua ngama mai. Le o langa oi le o langa lefa mai e su o te alu sa uni se mea no nofo ai o tau o te toi sau. Le langi fōu ma le lalo langi fōu. Mo o tō maa natu fo isa te tauna o malanga mai tae au. Wa o lea ia. Lea so maro lo tae au ai a mata i roanga ruenga lea so rua peitai. A ua maa e a lor fe au no uarua i ui lau o taimi o whaanoa noa. Pe leo mātua so i fua mātutua ua. Wa afulo la tautua. Ia awa o manatu ai turi mai le wha mawhanwhananga i le upua le atua. Mō na tangata o e lo turi te tau mai e peo le whaafeilo inga le uso nei a fiu. Le ana whaafeilo i aipa anga masani. O le mai ala le wha moe na ua whalela wasiro mātou tina matua i le fio anga o whenga. Ia ma umalanga i doi le wha moe sa la whai. Tau te sila fia sa moa. Na tuulo loto i le atua i eile tamaititi na mafso o ta i runga nei le telefoni i la inga ruenga wha vai taimi tutu ila. E na ua wha longo le ua watu o wifo lo e wha tali mai au ma lepe le a inga. Na halu inga ruenga wha vai taimi to a whale la wha nau. O te le i wha tama pe wha tumu lima. Lo ulangona na tuulo loto i le atua i umalot wha moe le aso fifio lo mātou tina turi te tau loa. Le tamaititi le mate fiso ta uma lepe le aing na ola ile mativa e sa asu wasu atua ile matongo fiole na namu le alofa ya uang nofo waile o le pokalame le atua nofo le isi se sa e nofo le isi sisifu o tatou whaalo longo le tele o puapua ngā mwhainga tā ia fianga o nei whanau e o mai ngā ruenga whaavai taimi a le a fia le whaamuri a fia le tamapo le tinale malanga me ngā ruenga whaavai taimi sa whaarui naila le taimi tala no ai ma o mātou wifo whaatasi se iso vaenga le ale tā ua o nai o ore vau i lau whaafonga sa mo ifo mātou tala no fisanga i maritina tala vou ya ma le tai fast food mon tu puta usanga pele a to por to survano ya to a fale whanau o le le toru tene ta se tam ele i whaatau va ai lo to ui ai le pisi i wha moe lo mātou a inga na o wifo le mo mori o malanga i foi i o poru o waru toi whaatali le va ale sa wai wha i mata utu ele i tu au no ina le wha maisenga le anga utele i loa mawhatianga le ai wha maoni o le ni tala vau alu atua wata alo le si ona to o lua wha i poipo le mawhatanga ia te talo o lau te talo ma lau wha mawhanwhananga i peo le upua a le perfeta i le nuu o le atua le ta noa i le atua wha mai leo le whai upu e lua wha afonga le a whaita uina le usa au na nei a whiu Ia outou whaamatala loto ia Jerusalem. Ma outou alalanga ia te ia. Wai uona pō o lona ti ngā. Ua ta wia lana mio le tonu. A wawana maua whaalua mai le lima o le lii le taui ona o ana anga sala uma. O le ua tau whaafofonga le u leo le langi. Fōringa mai ua whaa e le tā whianga i pua ngā o le lenga wai le atua. O le Facebook po le atali o le atua po lana o le tamatama i mata i le fofonga o Iova. Le ala wha mai, ua toi fo i whaalua mai le a au Iova. Tau te iloa le whai upu le lua o te manatua ai le teimina sopo i atua i le perfeta o Elia ma lana tau tua vaele o Elisaia le taimi ua sua tutu i le vai o Yoritana.
ai taia ile ofu tele o Elia malaso po ia ile porkalame le atua le isi tu vai. Ona toi fesili ale o Elia ya Elisaia. Lana au ona po le ase me mana o ai. Fa mai le tala le a Elisaia ile perfecta le o Elia fa alua mai lo wanganga ya tiao. Ese le matango fie fa alua mai lo wanganga ya tiao. Let the double portion of your spirit be upon me. Fa alua o receive the double portion of your spirit be upon me. Ese le matango fie. O le matua matango fie. Tau te iloa o le ata leo le fa alua le ta ua i. Nona si tia ele iloe perfecta. Ia le taimina si tia ile asio ile langi. Ya ua te iwa ai atu ya Elisaia wale ise Elia. Ai wa ai atu ua le lea mai le ofu tele. O lana ai singa le ana fetala ia ia le perfecta po le ase me mana o efa mai ia Elisaia ya Elia. Fa alua mai lo wanganga ia tia. Ia le ana latu loa male ofu lea o le perfecta ua alu le asio le pokalame le langi. Tangata e fie ia ile atua pio Elia me noka ave ola ina. O woa le atua lea o ngā ia ile lalo langi. Tangata pa ia tumu le fa unga. Latu loa leo Elisaia la ena ui atu le vai leo le vai. Le matua asua tutu ia taia loa e. Hawa ai le mana le na au mai Elia le ua latu fo ilana. Au na leo Elisaia mai taia ai le vai masopo ia. Ai tau te sile fia o le winga fo leo le tapo portion le po le fa alua mai o le angang. O le tiute na o le ali o a inga e ave iai. Le na saule tama le na alwe fa mau le oa. Ai le uru fale to tono le tau sama anga. Mo ti ngā le loto masau faila na tala ua le ava i lona tama. Leva na tama futa. I le luka na suma lima pe amausa ua vanua lo. Iei tala whawhata oto. E tutusa i le upu leo le lost and found. O le lei loa ma le maua. O le oti ma le ola. E wha mai le tala a le tama uru matua i lona tama. Leva na tama futa. E le ai fo au sina manu fo se e fasi se i mātou fie i malau whanau. A le le tauna tu ua lona tama le tau sama anga le ua amata le ua i whaide fie i lona atari. Wha mai le tali le tama i lona atari uru matua ta e. Ta te no nofo pe ma oi. O a u mea umafoi. O a uia. Toi te hawha i atu le tama i ai. E nge ia po vi e kasi. E nge ia pia se e vai e kasi. Mari nge ofu e kasi. Mari nge mama. A o mea u mai e le mauka marifangua o oi. O le tapo portion ngai ave i le uru matua. E whaalua i ai mea o le aingo o ia e pule. Pe ama vai le tamama le tina. O le tā ua o le toi whaalua o le a ao Iova i lana whea ngaingo i Yerusalema. Ina ua toi whaafo i sia mai lo lātou whaalonga te tā. Ma le ana i polo i ngā lea tua. Au se whea au momori mo oi ma o le nea fiafi. O le ase taimi o e whaatua tua i ai. Whaamatai le o le a fiafi le nei. E te toi fo i loa i lea tua. Ma o fo i loa i lea tua ma le whaamaoni. Ai le ipa i mai le a ao le atua e le ta alo i sisi. I lalo i fo le toa sao le atua. Whamare whai upe toro la ufai tauina. O le leo le wa alanga i le vau. Ina teu ia o tou le alo i ova. Ia o tou wha alau le leia. Le ala tele i le vau lafu a. Mo lo tātou atua. Le ala tele ma le vau lafu a. Ele ma whai e se vave o na wha alau le leia. Tātou wa ai fo i ngā ruenga le au whai au wala i le wha mole ina o le au wala tele. Ina ia wha whai ngō fie whai ngā malanga. A tātou tō mā natu fo i le tele o le. Tātou ai pefu se tū laulenga ngana i au wala sa fia i tū lai malanga mai ai. Ia pasi mai a le pata i pia. Mai le tū isi sifo isi umuma whale la tai. Umi ia, ua wha whai ngō fie na ua wha alau le ala. O le ata wha le angangana le mo mori mai i le whai upo e tolu. O le leo le ua alanga i le vau i nā teu ia o tau le alo Iova. E o tau wha alau le lia le ala tele i le vau lafu a mo lo tātou atua. E le o tala noi ni ala tele. Nai tala noi le ai o lo fina ngalo ma lo loto. I le tumu ma le ngao sā i mea o le tino. O te tau na au ese mea o loa. Tātou le i loa atua i le atua. Le tio fōna wha mai le mana vanga le perfeta. Ale, tusi tala fo le fai evangelia o Luka. Ua o pupu ma popole o tātou loto i mea lea o ngā. Ale fina ngalo le atua ila na whea ngainga o Yerusalema. Ia au ese mea. Whaalau le leile ala o tātou loto le a ai e fia fio i le atua. O le ata o le vao lafu a. Anga fia a fio le atua i ni mea mātango fie. Mani mea le lei mo lona vi inga. Wha mai leo le fai upue e tolu. Fai upue wha.
o vanu uma e whaaeaina ia, o maunga uma, o mea mau puepue e wha mau alaloina ia, o mea whatiata mai e whai ma mea whaalaunga tasi ia, ma mea ngā wā e whai ma mea laulelei. Ia le haitala noi, le ngā wā mari, te leo le a whaina, o louso i fua malo uola whaalea nganga. I mea ngā wā, ma whainga le anga satani, e tau mo whai e puni tia ai, le vi ingai, i loufina ngalo malo uloto e te tauna mo mori atu pea, i lea aso ma lea aso. E whaia ma vi inga o lea tua. Le upu lea au mai i e se ase au na afia i denga ngana o aso uma. Le whai mai, o mea whaafatiata mai e whai ma mea whaalaunga te sia ia. Le atatou te iloa o le upu whaafatiata mai, ia o mea ua fatia mai, ma avea ai le malosi ua le tu mau le malosi ua tatou ma mai ai. Whaafatiata mai o le olanga. Ma tatou ngase ai whainga sa ua satani. A o le mana o ngamare mo onga o le atua na whaia oe ma fōina le nei lano langi. E te tau ona tātou langona o le i o whaarua mai le a au Yehova malona toa sa. A o maua le avanoa. E whaalau le lei ai lo so i fua malo uola. E le i lava ia le nā. Tau whaina o whesiri ifo. E le i lava lea ai fo i moni ia i le atua. Manu e le i o mai. Le malaia ma le toa sa. E le mawhai o na ta alo i seisi luma o le sirafanga mamana le atua. O le au mai le whai unga le whai upo e wha. Ma mea ngā wā e whai ma mea lau le lei. A o ina lau le lei lo fina ngalo te le toi fie fie i le o langa wha whare saio. O te le toi fie fie fo i le o langa wha ai kupito. A ua na o le lei lava. E osa i le vi inga i o tātou loto. E a vea i tātou o le whanau. O atali i ma whawhine e fia ma i ailo tātou ta maa. Whafonga la whai upo e lima ne o le a whaitawina o tātou anga i atu nei toi whai upo o tutoi. Ona whaalia mai ei lea o le pupula o le ali. E waia lawa e tangata uma whaatasi. A wawa whetalai mai ei le fufonga o le ali. Lea la ua tātou wawa ai ei. A ma e alo na whai lau vaenga. E sala mō ma whaatanga lea nganga pa i e suia ma lie lo so i fua ma lo o langa tau ma whai. Ona wha mai do leo le wha ma losi a le atua e awalatu ia le perfeto i saia molo na nuu. Ona whaalia mai ai leo le pupula o Yehova. E wa aia lava e tangata uma whaatasi. A wawa feta lai mai ai le fofonga o Yehova. O lo tala noa le whai upu le ai le taimi le tātou te whaatari atu i ai. Le whamai le mātei o lusu ma le whawhai po e torusu ma le onua o le aso ma le itu aso. E le i loa e se tasi. Whamai Yesu e o lava se angedu e tasi. Wana o lona ta malava. Lea le aso lea. A le whamai le whai unga le whai upu e lima. O le aso tātou te whaatasi uma. Tātou te whaava ai ma whaatari whaatasi uma atu i ai. I lea fio mai o Yehova e ala i lona alo pele to atasi. Le whamai ai le whaaringa mua mua o lona whai upo e fitu. Whaauta ua ea fio mai o ia mao. E loa atu foi o ia e mata o tangata uma. A toa mai natu ia o ia. O le mata utia na o le aso Yehova. E le na o se vaenga o le lalolangi. E le na o se si tianga whaarilo lilo e pi o le tarito nunga foi o nisi o kirisiano. Le ai manino le a fionga pa ia le atua. O mata uma o le lalolangi e va ai atu i le aso o le afio le ini me whaarilo le langi ni o le amatanga ma le taunu ungo porka lami e le atua e le o Yesu tātou i loa ai whawhetai o le uato e longo ina ma i tātou le nia fiafi a wāru fina ngalo le atua tātou te whaatari tali whaatasi atu i le aso le a feta lai mai ai le fufongo Yehova i le fio whaalua mai o rona alo pele le au auna le ie ma le wha maoni lau whana ue ulu whale maia i le fia o lo uali ai tātou ala langa whaatasi atu le naso tātou te le iloa le taimi whaauta i lo mātou atua ua levo na mātou whaatari tali atu i ai ua fio mai o ia mao le langi whafonga le whai upu e ono O whai mai le leo i nā alanga ia. O na whai atu lea o ia, sea ea se upu o te alanga ina. O tangata uma o le mutia i lātou, ma lo lātou le lei uma, e tusa lea ma le funga o le vau. E se la le mata ngō fie,
o le u leo le atua i lana au na le e tu lai mo le atua malana feangainga le perfecta o Isaia le o ngā tonu o le e musuia malaunga tu ia i le atua le mavaia e tau atu le upu mamomori le upu le taimi o le fa mai le fa matalanga le atua Isaia fa ai loa atu ia Israelu fe mo wa i mai fa longota o le ola e fa tusa i le funga o le mutia e mangu e mavai foi. O le foi e faatusa e le apostolo o Iakopo e faatusa i le puao e ari ma mou atu. Le ata o le soifua ma le ola e pei fo ona tātou le mafuta i le nasu sa ona le ata la vale o le ola. Famai le amatanga o le fai upu lea ua fai mai fai upu leo no ua fai mai le leo ina alanga ia ona fai atu leo ia se a ese upu o te alanga ina o le tali atu lea Isaia ona fa mai lea o tangata uma o le mutia i lātou ma lo lātou le lei e tusa lea ma le funga o le bau le lei o le tangata e fa atusa e uma pe o le mutia e lanu mea mata ai a moa ma sasa e pe ona fa nga ina nga ese se tulou sa moa au le tele na ofi mai foi ia le tamau a inga i moa vau ma mea ufa ma mai na i whanua e sasana na i tūla suru ia i le la ma mamango le ala wha atusa ia i le soifua ma le ola e wha atau waa le ola ai le leo na afe mai le oti lo soifua ma le ola au ia se tata penanga wha le anganga e wha atali atua i ma le mauti noa i le aso e fio mai ai lo tātou a li o le manu malo. Wha mare whai upo e fitu e mangu le mutia e to uru le funga. Awa o le manava o Yehova wahangi ma iai e moni o le mutia lava le nu. Leo o toi wha asautu o lua le whai upu le ono. Ao leo pe o toi e toi palasi ma iai le mamafa o le tanoa le atua le perfeta e wha ailoa atu le whangainga. Po Israelu. E mangu le mutia e to uru le funga. Awa o le manava o Yehova wahangi ma iai e moni o le mutia lava le nu. Manava a Yehova e ana le manava ola le tātou te au le lei ma tātou la le le iai. Tātou o le fuefu o le ele. Walau na tātou matango fi o le manava le langi. Le foi mai le fai salamo i le mata upo e toru suma le toru alo no fai upo e ono. Salamo na toru suma le toru fai upo e ono. Famai o le afionga Yehova na fai ai le langi ma au uma o iai na fai ai le manava alo na fonga. Salamo na toru suma le toru alo no fai upo e ono. Aole, kene se foi e lua alo no fai upo e fitu. Wata atia mere tangata wa atoa. Ai le ise ola. Famai ona punou le o le atua. Wa ia manava i ona ponga i fufonga le manava ola. Ona avea ai leo o e mau matangata ola. Ai sea, o e la mau. E te tauna e mita. O e mau se vaenga o le atua. Ana le se noa le punou i fo le atua mamana, le atua fofoa. Le atua pa ia le atua le mava. Ai o ia o le anganga. Le wa avea ai ta ua matangata ola. A ole popo lenga le au mai ale fai upu le fitu e toi fa mafa mai e mangu le mutia e to ulu le funga. A wa le manava mai le fofonga Yehova e manava mai ai. A fonga la fai upu e valu atato wanga ia tu nai toi fai upu muri o lo toi. E mangu le mutia e to ulu le funga. A ole fionga lota to tua e tu mau le fa vavau. E se le ta ua. Fa atusa le soifua ma le ola o le tangata. Fa atusa i le funga o le mutia e to ulu e mamai. Ai whamaia e umatu tātou. E umatu fo le nei po kalame e se fo tangata e toi fai mai. Ma vai atu mātou ma le matua tau langi tu lou se wha mtalanga. E umatu le mātou taimi. Le lope o le hase. Pe au lia se so mātou le fai ungone ni tau sanga. E se fo inisi tangata mai fa au le tiliwanga le upu. E vai le ata e wha atusa i le soifua ma le ola. E le tu mau se tangata. A o afionga wha uina Yehova e tu mau e wha vavau. Ma e le suia. Pe ona whamaritu stala e peru le peru su toro alo na whai upo e varu. Jesus is the same yesterday, today and forever. E tu mau ai e su o ana nafi marine yaso e o le wha vavau. Ai whamaile tu stala. Perfeta o malaki le tusi muri o le whenga inga tuai. Malaki alo na tau pe toru whai upo e ono. O au o Yehova o te leli liu lava. E se le matautia. Tātou uwhe momo wai. Whaafōringa pe o winga o le kamole. Fōinga o le taimi ua mātala o le taimi ua
pe o le winga fu o le vau fefe lisi tai ale ua loa o le matala e fa mai o le atua e le liu e tu mau e o le fa vau ta ua la Samoa te wifo i lo fina ngalo le tatou fe au fa ma fana mo le nu o le atua a ua momoe ma feoti tangata ia na ave ele fe au o le atua a fe o le wa e la ngona mai lo tō fanga i de oi maritinga o mai le soifua matua nisi o whātaunga ina e te moni ia o le unga o tātou e pēa o le mutia e le tū mau ai o a fionga pa ia le atua o le malama moni o le ola le nā mo leo pōpua ngā tia ma leo lo whāno noa pēo na o malanga tu e fo i motu sia le tātou mafutanga a o le tāua lo tātou mafuta i le atua e mau ai lo tātou fe wha mafana whanai wha fonga lai whai upu muri le wha atini i ele tātou wha sone ne ia whai upu iwa alua e le maunga mawalunga o oele au maile tala le lei ia siona ia matua le o tele o oele au maile tala le lei ia Jerusalem ia leo tele au o le fefe fai atu ia ai o Utah fa auta i lo o tau atua amen vi ia le atua ele i uma le tusi fai tau ale mana ia pe a e so o ina le fai upu se furu e o le fai upu muli e tolu suma le tasi manui ai lo wanganga awa na se vaenga le mate mo moli na tua ile ai o lo fina ngalo le fa mai senga ma le fa ma fananga le langi le anga ua fetu leni ma feta homi mai fainga sa wa satani taua fa mai tatou va vai yonge o le uma le matou leo tae au tutono lo matou fale so matou a inga i sala fai e uma lo le matou leo tae au fata a mene tu ale lo tu le fo la sauni ne tamite o la onga ai lulu lo le mafu ele son fua e no fa longo pe 6 point something o ke le lo ale ufa ole makua ma losia tole a lulu le matou te no fo le ua sauni ne tamite o la ma ai ku so le nga ruenga ka arka nga makua me fa ka va a ia le fa pio te tau la laua o le matou fale o le fale fo ile a to se di matau sanga fale tele fo ile ia o va ai atu o mingoi le fale tele le fale pidi ki o pesole sa o ai fa tau va a me o le ola tatu va ai le se a na lulu ina ni mafui o tatu va ai wa sa putu mai me sa ngata isi atu nu sa so sola e ai fo le tele o tangata i kala istete ma o Australia ma mu mai lunga nei a le o pei la vole me fu ya Samoa tu ama lo se ale le lulu le mafui ono tolu lima na oso le mafui ele Samoa di tai au ya alfe au mo oi fa ma fananga ya so fa ingata le fa mari fa upule iva fa i o le tatou fa so o le fa upu muri fo le tatou tu si fa tau alua e le maunga mawalunga o ele au mai le tala le lei ya siona a mo so wa no e toi va ai le isaia lava lon ta po lima lua lon fai upe fitu fa mari fa matalanga isaia e matua matango fie i lungo maunga vai o i latou o e mo moli mai ale manuia o e tau longo mai ale upu o e fola mai le tala le lei i le malo le atua le ale mea le ina fa atusa le la le lei o vai o au na totofi o le atua o vai malo losi e sava vari e le pai e fola ma fa au le fe au fa ke riso na liuti no tangata i su i lana misiona le au mai amo tato walua e ia i le maunga mawalunga o ele au mai le tala le leisiona ina matua le tele o ele au mai le tala le lei Jerusalema ta ua mai siona ma Jerusalema o le aia le tupu ele ngata i lea ia tele vavave ai fa mai ia matua le tele au le fefe o le ata fo ina le fe au fa ma fana i lea aso ma le aso sa i ala leo ese i le tātou lavanga ngana Samoa o lo o manui aina i o tātou ta matina mātutua fa mai i le fai unga lava fo i leo le fai upo iwa le ta ua i lava le upu leo le leo tele fa mai o oele au mai le tala le le ia siona ia matua leo tele o oele au mai le tala le le ia Jerusalema ia leo tele no winga o tātou te fefefe ia satani mana au pe au na tātou tala noa e wha maisem wha ma whana
na tātou wha leo le upo le atua, o tātou te whewhewe, o tātou te pala ai, wai toa tele i tātou i le tū tau a sātani, ma le pōngi sā o lo lafi mai i o tātou tua. Tō te sila fia sā moa, pa angare toi wha ola ola le urua i alofa, a inga maua pele le loto, o le taimi a langa ina i le upo le atua, o le taimi le lili vau ai sātani mana au, na ngai fefe sātani le upo le atua. Fai atu i a ai o yuta, fa auta i lo o tō atua. O le ala le taimi le tātou te whaataritari i ai. E ui ale fe au na momoli tangata o le whenga inga, i Siona, mai Jerusalema, a o le fa mai fa auta i tangata o le atua i a yuta i lo o tō whaola. O le fe au o le au, wa lewa na ave wha valo anga i le whenga inga tuai. Ai fōringa o le fe au e momoli i le whenga inga fōu. I le aso lea fio mai ai lo tātou ke wiso manu manu. Samoai, ia tauna ia fe so ani le anganga pa ia o le atua. Pei foi o la, ale apostolo foi o Paulo i lona atali, i fa le anganga o Timoteo. Luar Timoteo mo moalo na fai upo e fitu, fa marifa matalanga. A Paulo ia Timoteo, ele i fo ina mai e le atua, le anganga e matau pe fefe ai, a o le anganga e alofa ai, ma fa ma losi ai, ma fau tonu ai. O le upu le atua, o le upu e te lea o ngata, mo pa ia i fa ma losi, ma lofa ai, ma tātou ma fau tonu ai. A o la Paulo, ia i nisi fo i o upu le fai salamo, o lo mo mori ma le salamo e rua lima lo na fai upu e sumaritasi, o lo o iai nisi o upu le fata oto e rua lima fai upu e sumaritasi. Fa mai o upu ua fai fata tauina le lei. Fa mai o moli au loi to tonu ato a rio ua uma ona tongi fa mamanuina. Ma na i o upu ia fa angame Paulo le fata oto na e rua lima fai upu e sumaritasi. O upu ua fai fata tauina le lei. Fa mai ia le poto Solomona iala iana fata oto. Fa mai o moli au loi to tonu o ato a rio ua uma ona tongi fa manuina. Le ale winga, le ase vaenga te toi maua, ele upu leo tongi fa manuina. Ale tu la fono i papa ma ai na tongi fa manuina. Ele tu sia le anganga pa ia po mose po ai na tusi a ao le atua. Papa ma ai lua, whianga inga fou, ma le whianga inga tuai o lo fa ata ia. Ia tauna ianga le leile atua, upu fa a maise, upu fa a mawhanawhana, ia mai te tau fōna a vea le neiva yaso, o se fe au fa a mawhanawhana i to tonu o tātou ainga, o nisi fo i o lo whewai fa a pēr tātou o lai okay, nisi fo i tātou te mafuta i tāpua, inga fa a pēr tātou o lai seki, ai leiloa matua tele vanu mangawa. Ai usi lau fa a fonga i le vi inga fa ai a o sa uni ai fo le tātou talo e whiro e pa i atua i le anganga o le atua e sanga wha o popo i le whi au neivi inga ua sa unia e le au talo vau. Wha manuia le atua sa moa e lau wha a fonga le tātou vi inga whai.
tofo I mao manao o tele toe au ai ai a tu atu pea I au lava faitania I lau lava faitania Tātou whai ule tano, lo mātou tamai o le langi, o lo le fina ngalo, pule mai oi le soifua o lau whanau, a o lulu ina I mātou I matangi vale, ma ngalu whawhati fe ai o le ava, e whaapesi mai e satani, I le nei taimi wa mātou wa aia ua leo toi saonga le mu, o upo wha mawhanwhananga, vi inga mamana le nei tu la fiafi whawhetai nei tala vau o lo vi e vi I ai la o fio o ta pua I a inga mai ka le sia ma Samoa whawhetai fo I le o nanga an matua taulangi me se fo I sunga le awa o ia teito ta po inga al wharetua mene no whaano mene e ka le sia I ona whaiva e le whaingo fie aua whaingo fio no le nau I la o fio ma le manatu I le vala aunga whawhetai fo I se uso nei mai se wata po inga na yo mātou a inga e ka le sia o mātou o ona mātua whaale nganga o lo tāpua I matatalo mai e le mawhaia lava lo mā ua vai ma le valea se mea a ua mawhaia o no lo mā futa mai le fe aua toto ina o le wha mai senga a isaia I lo nu o isara elu ma le aia le tupo o siona o lo fina ngalo ia wha alau le lei o mātou loto I te nofo tupo ai se o na mātou va ai atu le tae au le manu malo I lo wa fio wha alua mai wha manu ia Samoa o e o mwhaina langona le wha au ni nea fiafi niso iai mai niso iai wha anonoanga tangia we ma le loi fonga malingi le wala o le oti ia pa ia tu iai upo vi inga ma le wha mawhanwhananga o au fionga mamana le nea fiafi whaiva matiu te masani o le whai ungo le nei masina se o na mātou tu vai atu I le o ngātu tonu o le vai aso o mātou a matalia a mata ai le vai aso lona lima le masina lona lima o le nei masina tātou wholau ma oe le atua tai malanga ai mātou muri mwhalong whamnuia Samoa I ta whaifia le lalulangi meise o mātou whaasino manga I Samoa na lua tono whale pui whale mai so I fua matua e o lava iau o ona tofi ia iai le manino ma le malama ma le manuia o lau fio pe a mātou wholau atu le pōngi sao le pō mua atu lo mamaru a mese fo le whanau leo ina I o au whamanuia mai lau fio whamangalo ma te lia I mātou te le pese vi inga o lo suafa e ala atu ia Yesu Amen. Jesus
Mamalu e paia sili o Yesu. Se whamania, aleluia, worship te mai o tau, ne po banga le piapi. Pamai atu ai le tātou porklame to e whaolaola, leo lua i lofa. Te pena ina sunga to ina, ia fiu kuini ta ala, sunga to ina ia toala, manafotu, whaafonu, ia maise o le matango fie. Ia o tā leni o fōa i alo le atunuu, ia maise o alo sunga ia i sara mawhaitua, pian whātasi mai ele au paipese, nei pō, tamai ta ia Andrew, tamai ta ia Enjori, whapea fōe le, tamai ta ia Tui Loma, Ariana, i Sara, moli whamalo, man whapatai, sunga to ila piu kuini ta ala, i maise fōi ia to ala man fōtu, whaafunu, ia ma le special kwai, nei pō, matango fie, ia si o fonga ta leni o poa i alon pa nau e mesi o tātou whaia mori vi inga o tātou tua pa nia le li i alon pa nau po i atu nia nei pō o pa atu i tō mātua ia me soi sunga to ina nei pō ma no mole te pena ina o tātou poklame fia le nganga maua lava manoa i au pai pese tātou poklame po pa ngā mai tā leni abia i vi inga o tātou tua spa pōng pō tātou poklame na toi whaelola leo lua i alofa i le sa momoa moli ia lo tō soi fua ma tātou wola leo a tasi minute o na tāna o le tū la e iwa tāna iwa o tātou poklame manu malo le upumoni pasta tisi sa le pia marfa toi a tānia tāne tū la e sepulu toi poklame tau longolongo atu ai toi whata alofa, tu maulunga o tātou atunu nei pō o le toia sa, o le nei pō i masina, o le asalos, luono, a perila luono, pe lava o maputa, mai au kilani manu tūtua oi o atunu o mamau, ea, toi whata alofa atu, le tautua le Radio Samoa, su lima e watoru a mo tā rofa lama, whata alofa atu, le tina ia tā ele to le pai ali, i pele ma le ainga mai Australia, pe nā po i a poneata ma le ainga, le ngata lea, Pionga te akono ia sua e mosi vilipiti ma le paritua ia Tania, paritua ia Maria Manofoano ia alofa atu o lua ma lole ma putumai papena po ia Sarai Timoti i Sara ma anora ma ka puai mai moka i o malawa nepo ia wa pe fo ia civic admin ma lo sila le ma mai fai ka ko nga fenga ia ma lo lang mai ma lo fa pong mai nepo ma via nga venga nga luai ia mai la to umala ma wa misi access wa fa ia alofa te latu o tau i le nei pō, manu ia po i mana o longa le nei pō. Leo tāpena mai pāsta titi sa repea, man paratua ia Tania i le tātou porklame manu maa lore o pumonis. Mai alau pāponga sa mo. To
Thank you, Jesus. Thank you, Father. You are worthy to be praised. You are worthy to be praised, Father. Hallelujah. Leila vasita se tutusa malawa fiutama. Ewiana to tele ta ua watu o le ni lalulangi. Wana o lawa fio le tuamoni e tontasi. O leo lo soifua e whavavau. E pa ia e mamalu a sirisiri ese lawa fio tama. O le tuami e tonu. O le whamasino sili. O le pulau au me umalawa. O le na mua ia lofa mai. Mōnia tula nganga whaafitai e leo no malelonto e whamaulalo. O ne fui a fiafi tama. O ona i malelonto e whamaulalo no le whaituto ona ta pena e laua fio mo Samoa. O whaungai nei leo la whatawa. Si tia la mateina si o lava ina whaiwina. I ua me umaile maliu fuolo walo pele. I ua me umalo ola, o lo ngalua la upu e le foi fua e whavavau. Lo fina ngalo lo fai whantaunu e leo le loto le tangata. I le wheso swani o lo ngang pa ia. Tumau ia te ola vi inga nei maso umatama. Ia vi oi. Ia vi oi. Hallelujah, o le mafuta i fui tamamale. Tina ni fue fiafi, Father, ma fanfano ma tu loto no lo famauni. O si la fia me uma pui pui ma leo leo, se te mi foi to e taliu mai. O le whaftai ma le vi inga fo i ancho ai. O le uso foi ma le tapu inga whaftai tele tama. O le foi le taliu lo ma futa le nefiafi, tapu i le nefiafi. O no lo lava suafa Yesu. Amene mamene. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Yeah. O folo fatu ma fatalo fatu le tato por kalame manu malo le upmoni ile ne foi vai ngola fiofi. Fatalo fatu ma fa filo yatu le swafa. O Yesu Keriso. Ia le sua fai, fe mai le whamtalanga tu spa ia ua. Tu sia ifo, iai mea uma. Tō tuturi ei turi vai uma, e tau tau e lau lau whaiva uma. Ia le sua fale nai, fia whatalofa ma whaafilo ia tuai. Isio tātou atunu pele i ona vaenga sese. Soi fuamanuia, iu so au au na. Whawhingainga o whaltua so se e kalesia. Hallelujah. Whawhilo i atu ma whantalofa i tō sunga ne fiafi. Whawhilo i ma whantalofa i le. Ia, sio tātou watanu i ona vaenga sese. E tino mātutua. Au sina sino sio tātou watanu se i o lava i alo ma whanau pele. Fatalofa ma whawhilo i atu le swafa whaperepelo i Yesu Keriso le nefiafi. Fatalofa atu. So se Samoa o fatua maua ma le tātou por kalame. Ea, ma lorso i fuamanuia. O e foi o lo ma whai o na tapo ia pēr ma whaafafonga pēr ma te tala pēr o lātou loto. No manu o tapo ia foi le nei por kalame. Ono le lofo le tua, a me so le upumoni o lo te walangaina ai whatalo whatu. Via leli. Praise the Lord. Praise the Lord. A uso foi mal tapo inga nefiafi. Ya, ma lor tapo i mai. Ngā tia lo tātou whatawa wana ni mea whainga ruenga. E whatawa. Ala vi inga lawa fo i le tua, whatalo whatu fo i le wana i a taito le sunga i rea wau. E o mātou mafuta fo le nefiafi. Ya, Antonio le ua.
Ia ua sila mai. Ia. Praise the Lord. Leo iai le pele le ni ai. Ia ono ni tulanga o lo mwhena. Ia le awai ai. Ia. Se te mito e te liu mai. Le lofo le tua. Ia oni fufuanga whale ainga. Ia me se lavo le lofo le tua lo mwhena. Tapene ina ia wala i sese. Ia le li. Fatalo fatu. Praise the Lord, praise the Lord. Ia au sitasi fo yo tali u mama futa ma tapo ia le fiafi. Ia me se fo ni so fana u lo tapo mai. Ia ngale le tua ia joy le fiafi. Praise the Lord. Ia. Tolu fitu tasilima i va tolu le numero mfina e valau mai ai. Pe a e mana mia sefe soani le tato por clame. I so se vaenga te fia ma lama ai e te mana mia le fe soani. Ia mai so le tūlanga ina i mfaina ma lama tantou. Le ngata i le tua, au lona fina ngalo. Fasino. Ia o e soifua mo o wola i le nei o langa le tu mau Samoa. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Angale le tua le ne fiafi. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Mo so fia so mai o no se mana onga ia fa malam maina ni vaenga taua. Yeah, you are most welcome. Angale le tua. Au leo noa ia fa fitaia i le tua. Wa pe mal fa maulalo. Ya pe na se te mai fam talanga. Ya wa le no fo yele no fo le o le pele. Le nei ai. Ya fa fitaia le tua. Fa waula no fa malo longa mamana i le tali. Ia o lo anga i tua i tu sai mal tatu wala valai. Ia ai. O lo soi fua le li. Na te le tu la foi nei tatu. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ele ia sisi fe au e mawhaionga koe replacing ole fe au lo tau o langaina. Throughout the whole Bible. Malikinese o le whalinga. Ia o le tāua ia fo i o le tūlanga. Ia le ri. Whamtalanga le tūspaia, ia, na lava te whafafonga Samoa. Ua nao Yesu Keriso. Na whaasa tau roina. Ia le ri. Ia nai te sila fia, whai te whai tau tūspaia. Ia nai te whafafonga nai te sila fia, umana wheta lai o ia. Ua tau nu. Whai a moe. Ta pena ia, manui ai oe. Tau ave ia, sa o loto ai oe. Tau ngatale tau Samoa. Tau ngatale tau. Praise the Lord. Praise the Lord. E leo se tua lai, e le whamaoni. E leo se tua e pepelo. O ta fifoi te whaitau le upo le tua o ta mawaise mea na pepelo ile nei atua. E iai nisio whamtalanga ma nisio valoanga nisio polkalame le tua peise i e tilei. Vieleli, ia ai, e ua mea uma. Ia, olo o polkalameina lava le tua, ilona lava alofa tunua, ilona lava taimi, ma na yere talia Yesu na talia si ausofo ilea. Ia ne te sila fia pea whai te whai tau tuspa ia. Ia masio latu ngane le safa pesa maliu, ia ua pole vale ia, nai mafine ma. Ia ua vifolo la pole vale ma mepe ua. Hallelujah. Ia e na lantua Yesu ilona lava taimi. So it's important. If I pena fwela so ifuanga le tatu te iai. O afo ia me tatu te vava ia tu lo ta otoma peise ia ua makwa. Ia e whaftai ona lupa le tua. Longa lue. Wha lilo ngaluenga ane pōriuli. E na ona lilo ai se ia vesea leo lo wha lave. Ia se si whamtalanga lanta mai.
e le olo palaina fatasi e le tua, tangata wa matatau ma mana ia le tua e ala i le whamaulalo mataria Iesu na maliu, e le mawhaina olo palaina fatasi e le tua i latou, fatasi mai e le matatau i le tua, ia pe ua lea mana ia fo Iesu malona maliu. Via leri, e ui al teimi nei, ia ngā lawai, whio i whakasia, awa teita, whio i whakasia lau whioki me lau whiola, whapea teita i asola, a tau lo tanga tauti, ia le tanga tele wa tuu i le pū, ia pe wa tuu te tono le pūsa sei tu lo ua, ia pe pese i lo la wa silangi ma, whapea la teita, pua na o tanga tana e tau o tanga tauti, ina walo whangia i le tua, le ola whatau waa ia ma wa o mai le tua i lana upua soli, ia ngoka ofai foi la ia le nā teimi ina ua wa o mai le tua ma, e le eisoli, o le whunga i le tātou te iai, lunga o le neisoi whuanga, ia o lo whape nā o na whio i whadasia, ai o le whawhetai i le tua, ona o le whamtalanga le tusipa ia, via le li, ai o le alofa tuno le tua o lo whaasafua i soo se tangata soifua i so se ngangana i so se lanu. O na mawhai lea mai o ia foi lea mawhai ona suia le taitona le tangata o ti mai le tangata ua alofangia ua tue whanau fawina le olanga. Ia po ua vea ma tangata fau. Via le li. O le lui tau o ia vaenga sa mo le antunu pele. A o foi na whamanu i eina tangata i le tūlanga ua vea ma tangata fau. O tangata o salamo ma whatuatua ia Iesu Keriso. Ia e le whapelo ala e talia Iesu ma. A veo e tangata fau ia ngā vailole o sui o e ua a whapelo umisa sa lima fuku ia le o fiku fuku. A whape sa e ngā kalialo Iesu e mumu. No. E vai a lava le soifuanga le tino le tātou te iai. Ai o le tangata lai tutonu, o le tangata lai nā ua whasaloto langa o le tua o le tala tusipa ia e mua inga lua mai tutonu. O le tangata lai tutonu, o le tangata nā o na surrender i le tua, o na vai a le swinga le nā. E ia lalu i tauma fita o le tūlanga le o soifuanga i whafualanga o le lava le tino. Nā leina tā ua matau talangia matau alanga Paulo whai mai oi tā lo whai a tiau. E lena o Paulo fo i tā lo whai i so skangaka soifua. O ai am whaina la veina mai le tino le neoti, prefer le flesh lea, e tino lea. One of the reason e leina le ma whai o na sao e leina whamatala tuspa ia e liua e whatusaina le tino mamalu o Iesu Keriso, then whamwhaila i on tātou entātu ia, i runga kolesi, wa ngimo lea e le au i ele wawa i e kakou, e le meolo i ele mamalu o le tua. Ia le li. Praise the Lord. Ia ai o le mea matangofi, a o ni na whanau whawina le tangata i tutonu, a o ni na surrender i le tua le tangata i tutonu, a o ni na whape atu le tangata lai tutonu le tua whamangalo lo tangata anga salama le whatau waa, lo uola le nei fe soani whamole mole. O filfila vea o Iesu mali ima whaole lo uolanga. O le matangofia ia. Praise the Lord, praise the Lord. Ali tio foi fai mai nisi ia wa onga le tuspa ia e oli le langi. Pe oli le tua. Ia lo na winga oli a koe ma le langi. I le tangata e to tasi ai salamo. E le oli le langi le ko gele o si au loku. E le oli le langi inga o suila we galesia. E le oli le langi pe whape wa umanga ya unga mai fea ma fea. E le mai mo se kai me oli le langi. Praise the Lord, praise the Lord. Tala tuspa ia. O lo feoi mea uma na whaia le tua. They are longing to see le teimia reveal le pa ia leo le tua. Reveal whakasia koe ma le au pa ia. O e wa salama moni ma whaatua tua ia Iesu Keriso. Via leli, ia celebration ka ko le kingo le ngei a. Ia e fia lava le tino. Pe a whapeo le tino le nā. Ia o lumo le tua. Ia whakwa oli a le tua. Oli a koe malau pa ia. Oli a tua i lumo le tua.
Ia pe a whai e salamol tangata. Why? Firstly, e kong kālu kau. He le ngata i le Samoa. O loa ngai mele tō sai te le mawhaia, o te le mawhaia, tātou te le mawhaia. Ai o le tō sa fo i le i whaia mos tangata, o le whamtalanga lea tu spaia. Praise the Lord. Ai o le tāua lea leina tāua le tau alangaina, o nau te tālatu le tātou lainga, ai a whaia fo ia ke fia ke whalongolongo ma, o lo whamaniaina lava lo loto ia, tātou wale nā, tāpuai mai, no fo te talo mai. Hallelujah. E au na mal whamaulalo, e le mawhaianga koe suia e se whai whiau po so se loku wale whiau tau ave ma o le whiau e kingi e whiau umal kuspa ia i lalo o le alofa tunoa. Wa nao Yesu Keriso na whaasa taroina e le aise me koe whapipi ia iai. So se awa onga, so se tulafono le whengainga tuai, e le to iai se me to e whapipi iai. Ia atono le malamalamo nisi, ia atonu ele ngate le malamalamo nisi, ia po nisi foi, wo, i ruma koe o i kua. Ia leli, ia atonu foi e nisi walo whangia, ia e pepe whale nganga. Praise the Lord. Ia pe o le i whaolaina lavo tantou, ai le whaingo fiona e malamalama le tangata le tino i me whale nganga, le whamtalanga na tuspa ia. Nau le tangata whale nganga i malamalama i me ia. E ngaka le malamalama o le lo ia, even o le whamasingo, e ngaka, o le mele nan whai mai e paulo le ka le sia kornito, so le olean me o kou le makala i makou wā le ali. O le whai o le whinga unga ka ngaka ma te tau i luma o le tua i luma o tangata e qualify i le fia qualifications au mea tau le tua, you know nothing about it. Awe ke ika, te whafongafonga mai awha mole. Folofolo malia, that is the truth. E sela ta mai le tino o. E sela le malamalama i mea le tua. Ai amu ia la stangata e yeile ata mai le tino, ai sidi atua na matau i le tua. Vi ia le li, wai le whape le mawhaina tupu. E pi whape nā wa onga a Yesu nisio taimi e le whape ua le sao le mau oa, e whemaia o le whainga kā ia isia, langa e alu mamanga ku ngaku ilonga ka mau a inga ma le mau oa ia ma le a lava a sia ka mai o sia lava se mea wo o iai, o na avela ma mea e tu wa Yesu i whafo o lona o langa i lona loto. Ila manatu lava ia o au lava lea a o sidi a oe ma oe ma oe. Vi ia le li. But without the Lord, nge fuagoa le seno, le jano, o so se tangata pe ata mai tu lou awe teita, tala tuspa ia o le poto o le o langa nei, o le poto o le lalolangi nei, o le vale rumo le tua. Ia ola ke ika langa kalal kuspa ia, ea ika. Fili oe pe ke ika pea. Ai le whakawhai kuspa ia wa wino i e malamalama i le e se senga o mea. Anga le nei le tua ia te o le nei a fiafi ia. Praise the Lord. Ai ole taua lea. E tau alanga i le whiau tau ave lea. Ma le whiau lea e wha atoa pe ua. Wa le si whiau e kuhaku. Praise the Lord. E uia fo ianga kele valo anga ma a. Ia i koe kiki fo i sausi si valo anga. Ala au whai valo anga. Ia ale meta te alofa. I ki nganga whai a koe le kau nguma. Malu se malu pepelo ngi valo anga. Ala e feo lo lal kumu ngi e ka le sia sole. Ia ua moni ele upoltusi, tai ia lesi tau waso. Anyway, ele whaatafa ai le upu moni le tua tau alanga ina pea. E awa wina pea, le lofa tu noa sidi esio le tua. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ai e taua le wha malam la moina. O le taua o le nei le tu. Hallelujah. E yeile te mea o mai yeile tusipa ia i o tō mātala a. Ina ne yo o mai, ia alaike le makalangi ke ua e le manguia. Ia pe te ua whapefoi, nei te ua e le urufale le malo le langi. E yei whamtalanga tusipa ia e o mai i tātou e whapena. Lona whetalai mai. A ie malamalama Samoa, can I say this to you?
that is not for you. A whai o se Samoa, ele o se ele o kako ngi sala elu. Ele o kako langa avene menga, ta ua ia, ai whainga lau ngai se whai whiau ngi aso sa, mingi se sea kwa ia leo kako, ka ua ia, o lo malama i le tūlanga o lo tangata, pe a whai wa salamo, matalia Yesu lo o langa. Praise the Lord. O la pata inga na, ele ngata na ave ya Israelu, ai le avea ya te oe lewa i te tonu o le tino keriso, le te ngata leo salamo moni, ma faa tua ya Yesu keriso, le alaina ye le sifa mtalanga le whenga tāna malama pe whenga tāfo ntalia nisi, ia ona pise inga le lafo, ai le si koe wha malama ina le lei, o le tūlanga fole, once you're saved, you will always save. Pese I fole ai whaola inga loa, ia ua mau, I e whenga tālana talia nisi, ona o le mamolinga o le whiaua nisi, I e mamoli whawai muku, ia o ngālu whawai muku ele o le mea, ia ma o la whawai muku ele o ngā le whiaua lau ma whawhau o le kūranga nga, ai tāhui o le malamlama, whawhunga matutoa whamalmone. Praise the Lord, na lafo Yesu lau pulea, e koe saungi sa kangi, ngā kele koe mo se mea jau. That is not to Jesus alone. Can I say this to you, Samoa? O le tautinonga Yesu, ele se tautinonga se Samoa. Ai o le tautinonga Yesu, o ia le tali so se tangata lai salamo matalia le Yesu lea. O le mefo leo la tupu ia te oe. E fiusa kange koe sua songa awala ia te oe. Wai? Fai mai Paulo, ele o au, a o ia na lofa mai ia tiao. Ele o so lelei, o lona lelei. Chau a mio tonuina fuaina, ona o le alofa tuno lea, na maliwa I lunga le sa taulo le leisianga sala, o e whafonga matuto. Kau fi mau, popol kau au ko fai fiau pa fai ese foi sianga fiau le mamoli fai so le se, fai fiau pe ali faula inga ka o malo fiau ngai ka walanga. Ele se tala ingo se lotu, amu ia foi tatou, fa fetai le tua fa fetai te talo mai. Fa fetai te talo mai. I know ele fai ngofie. E mana tu ai sa yaise. Sia so fa ngau sa wai ko le weekend mo vai antu. Ia onisho ai galtino. Ia na faise sa unoanga se tasio te mama tua o sio matu fo ia ainga. Ia so te fama ulalo ile tua because ole me ngana isi tama. Ole me ole tupu ia Samoa. Ia e wal famo mo e feo lolo al kelo fai feo pe amar se fulu. Laka se fulu pe over foi. Via lele. So no ngala na si tama matua na sio matu ainga na fai. Ia tau tu si ne tama ia o na fa tawa. Hallelujah. Ana lango na le fa fitai o le loto le tua which is ele pepelo fai mai. O le meu te fia I lau sunga o ele tali. Fai fiau lea. E ui anga kele kala Samoa ia ke o e ui anga kele kala kakaka por kalame. Ai ke fa malosia ke le fefe kala I lau pumongi le tua. That is the truth. O mena le tupu. Ai ori la loto. Pau o lea o lau pito la au o le tau alanga. O le whamanatu. O le popolo kau au mawhai aku ia te oe. Tonga talo tau. E te le tue mana o mia se me tue wha ato to ailo tau. Wha mole. Samoa. Wha mole tatou whai whi au le au ave whi au. Wha mole wa ato toa. Nga pei a koa e Yesu Keriso le tau. E le wha penga pei a e laku e malou le leie koe wha koa ai. Nga le leile tua ia te oe le nei a fiafi. O le tau ala le nai au na tau alanga ina ai peo na tau ala ne fiafi. O Yesu na fetalai. E koe sau ngisa kangi. Nga ke le koe maua se mea ke ia. Of course o Yesu na fetalai. E leo se Samoa e leo se Israelu. Even though e kau Yesu o ia na ui mai a Israelu. A ia awane ngalo. Israelu nge ia. Hallelujah. Inga wa umaku le silalo langi. Koe wha wau koe kupunga mai ai. Si ko inga ngoa malanga whangau le si lalolangi. Whakua saua i ngā polomisia i ngā. Whakua tiklea i ngā whemaya. Na ui mai a Israelu. O le tu a inga wai. O le sayu tāle ka mai kiki lea. A o ia na whaia me uma.
Me na whenga tā i ntalia i salairu. Whalonga whamolmole. Via leli. Praise the Lord. Praise the Lord. E wila oia na la whala upu lea. E le na oia prefer iai ina ua whatau nu ui lungo le sa jaulo. O le o loi to tonu i ate o e. Ea laina ta ua mia tonu ina fuina oe. Le tangata leo salamomoni ma whatua tua ia Yesu Keriso. Praise the Lord. E leo soulelei. Ma lore ko anga de loku. Ma lore ko anga e serve le lotu. Pe serve le tu e la tu lau tapua. Inga malau o mlanga i le tua ma lo. Ma lo. E nofo ma e ola ma e au auna ma le mauti noa. E leo soulelei. E leo so ko anga i le lotu. E leo so ko anga i ke kakalo. E leo so to anga i te anga pongi. Ia koe laua kuloma meie, polo ngair ke leo ngai kangaka malelo lo koe ngis kangaka. E leo le kausinga o le sapaki. E leo le kausinga o le se furuai. Nea ia ma se meo mea ngā. Nā laina mana ia oe mau e le tua. Wa mana ia oe mau. Ona ole maua lungo le whaotangan tapena e lo nalo pele lungo le satauro. Lea ole a lua afe tausanga Samoa le atunu pele. Praise the Lord. Vi leli. If you ka ko e kau keu funga le mea. If you ka ko e kau fa milo le mea ma kau i e wa me uma ia ai ono le upole tu o te fa fitaia i le tua. O lo ola, o lo ngalue, e manu maloa, ia i e whavavau. Pau ale mea, se wana ngai ngalue ngā sa kangi wale, fu i whao ngā sa kangi le kuspa ia. Ia, e whape ina tātou i loa, nai te malama pia whai os tangata whai tau tuspa ia. Alu whai tofo Yesu. Asi si mau whai ilka maloa, sorry. Praise the Lord. Leo se me whainga tā ia Yesu, ngā whai akwa ngā kai miliu mo o i fo ia ingali. Ia ai, o le tala le tuspa ia. O le mission, na ia fio mai whataunu, o le lawe inga oe ma. O le mission, na fio mai Yesu e whataunu, na laina liu tino tangata. Whai mai o ia o le alo pele to tasi o le tua. Ai a whamatala, au ili le tusipa ia. O ia na iai le amatanga, ai le iai kakou. O ia na whaweinga le lalolangi. Anga le fina ngalo ia e whai le eise mea. Praise the Lord, praise the Lord. E tau mawhai a Yesu kau fiofi angai mea ngā le kua whai isi kaimia, au mawhai sia wawenga wheako Yesu. Sili, au aku ki pipisa. Se wangi kou fifi le mu, o ai whape ngā, au mawhai le wawenga wheako la wari ufai wawenga Yesu. Au aku ki pisa. Au wangi whai, sorry, ia le mea leku. Ngā uma ngā whai wawenga o Yesu i lea ia. O kamakala, ia ame, ka ke le kio fo i le nganga fo i le loto ua, po wha, o wha manuina ma fia ua sa oloko mai se, le alawa po se mai plan me o po longa ia. Hallelujah, hallelujah. One of the reason le fo sitting here nisho tangata nisho taimi. Ya vai mai e oila tali o tangata na tele lo le aso le e fio mai leri. Na sa o tala na tusbaia. Ai malama le sesenga o le tala noa ia Yesu na sau o ia o le alo le tua e le sau o Yesu o ia o tamapo o ia pule awa o me uma. Ai a whamatala le tusbaia Yesu le na he is. O ia le amatanga o ia le na ngata anga Samoa. O ia le alefa o ia le omeka Samoa. O ia le momua o ia le mulimuli Samoa. O ia le na moa ia lofa mai ia Samoa. Ile ngau Samoa nga maliwa Jesus ka mai Samoa ile ia kose milionga. O le world population na lolangi le fitu going up to 8 billions. So ska mai Samoa la. O le lofa le tu tala noa o Samoa le pol kalame o le fa ngai nai o le Samoa e moli atu ia Samoa. Le lofa o le tua soifua. Praise the Lord. E saungi nga kele ko mo se mea. Woo, beautiful. Fetalaya Yesu Keriso a ole tau tinonga mwhinga kau kingo ai so se Samoa wa salamo moni mawhatu tua i leli. E mawhaifunga kango whakai kai le tangata le te mananto le okei ai a whai o ngai ku Yesu i whafoi lowo langa. A whai te le mo i salamo mawhatu tua ia Yesu Keriso e suru la o i ngai le valanga e le mawhai ka kou le whiri. Kasi ale tali walaina sa loto mai le pulenga lea, le pulea satani
ina ua salamo ma whātua ia Iesu Keriso. E le mawhai e lo sila fia, e le mawhai e lo poto e kuota tuspa ia, o na lave ina oe. O e malama o le skairi ngā sākangi. O se tasina o e se senga e se ka kou ma sākangi. Even though o le tua ngā whaia ka kou, ngā whaia fo i sākangi. O sākangi e malama kuspa ia. Alright? Alona se senga e malama e le fia usika iai, he even e a king sai i le tua, sometimes nga ke whao ngā inga le upo le tua, e a king sai. Be careful la ka kou Samoa. Hallelujah. Hallelujah. O le tino aia, e loto i le tino. Nau le tangata monia wa surrender i le tua mai le loto. Ai surrender nge yolo nguku. Ia, e akire nga mafuki oi. Ha? Tala tusba ia e whaingata. Praise the Lord. Ai o nina e surrender mai lo loto. Ia, woo! O Yesu ana whetalai, E leise se mawhainga vese oi mai a awa lofa o Yesu Keriso. E leise se mawhainga vese ana ma moe mai ona a ao. E leise se mawhainga vese mai a ao o lona tama. E na tau tino e foi leipu whilwhilia. Monu e se. E leise me o le langi. Lalo langi. Lalo ifo le nei lalo langi. Nate mawhai o na vese o mai le lofa tu noa le tua. Se tua ina lofa. Se tama ina wha maoni sa moa le atunu pele. Wha manatu, taualanga, ia te oi. So se sa moa wha fafonga i lota leo ma le wha mawalalo. Ia, wha manatu atu, taulongolongo atu. Tala no atu e tusai ma le upo le tua, e le ai ma se awa onga. O awa onga, ma tu la fono o le whea ngainga tuai, e toe whapipii, i le soifua o e leo talia Yesu. Se iwananga aila, o le te manatu o na talia Yesu ilo wolanga. Ai, e leo langona e oe le taunga tau lo tau. Po na foi te pese ma e kangi ngiso kaimi le maliwa Yesu. At the same time, your respond i le mele te tau tino ai e le o ngā kasi. Tau anau tue whapea tu male whamaulalo ne fiafi Samoa. Whai whi au kai kai lau whai loku, whamole mole le pepelo le tua i lana upu. Via le ri. E le pepelo. E ma whai no whapea tu ia Samoa le atunu pele. E leo so kako wala winga le pepelo. E kasi ale kusiri mai mele nga. Whai ngoa whametala tu spaia mai vitala inga le li. O le tamao le pepelo. Prefer ia sakangi. A o lona whainga ta. Ia wako kilekanga ka o nga ngai. Whainga tala na. Praise the Lord. Au le whawhetai le tua, e whaingata i le tangata o le tu Yesu i whafo luna o langa, o na mā lama. Ai a whio Yesu te tonu ia te oe, o le matau tia lale me whaimai a o Yesu lea o la tātou poto o ia. Wow! O la tātou wami o tonu o ia. Wow! O lo tātou pa ia, waka. O lo tātou whao la tanga. Everything. Ni ko kongo kamalea Yesu Keriso. Iau whai loku. Se tu loa se me foi le whainga kai mo leo so rungo le fuaile i wala winga. E ma whai anga e memorize single kuspa ia. E ma whai anga e poko ki kalangoa. E whai ele lo wala winga lea. Me foi ngai ala inga ui lunga vai kuspa ia i lau kalangoa. Pe kumu lau e kalesia. That doesn't matter at all. Hallelujah. O le tangata e lofa i le tua e siaki e le upu. O no le upu. Ya, le eo se whai e le whiri. Praise the Lord. Malama le whiri. O le upu. O le awala lea e malama le tangata i le tua.
O le upu i le fesoasoani o le nganga paia. O le upu ina ua salamo le tangata ma whaatuatua ia Iesu Keriso, then whaatua mawhai ona ma lama i le upu. O le upu ai, o le upu le tua. E leo li liu e whaavavau, sai le amajanga, sai le atua o ia foi. Makaukia, Via leli, anga le leile tua ia te ole nia fiafi sa moa. Praise the Lord. O te mauti noa, o la lava e whaile kaua ke le foi ngisio sa moa, ngisio lau whai loku. Ma ngisio me olo e whaafafonga i lungo le nei Paul Kalame. O le te talo i le tua. E lofa Yesu ia te oe. Fesoasoani atu le nganga o le tua e whaapupulo o mata se i e malamalama. E ke leko e whaapupoa i eise mea. O le whaingata se i whaafafonga matutoa. E te toi whaupopolo i eise awa onga lava. E kasi al kuspa i o le whengainga tuai. Firstly, we le mana ia al maliwa Yesu Keriso. Lua, aka sa kangi. Maua sa kangi le vangoa e whaangangana i oe kasi i maua kuspa ia. Not knowing o le kia kengs i le nga whaia oe o le kia kengs i le nga maliu ona o oe. Praise the Lord, praise the Lord. E alofa Yesu ia te oe sa moa. E alofa Yesu ia te oe. Hallelujah. Hallelujah. Naka pungi al kuspa ia. Na koe ka walanga al whea aulenga. Mai lau tikaia. Lau tikaia. Ta alofa. Ne ua tautino lau tikaia wa e ata mai. Wai tautino lau tikaia wa e mau mea wa e le mativa i se mea. Wai tautino lau tikaia wa kuur kou farza. Wai tautino lau tikaia wa kumur kou e kalesia. Lau tikaia e jalofa. O tu le na whatawina o tou i fafo. Jalofa Ia leli. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Wauna man whamau lalo no le lofa tu no le tua. Sa moa le tunu bele, ta lofa. Ta lofa le neia tua. Ia ai tau alanga lava. E tau alanga lava le lofa tu noa. Uman ta pena, wa uman tu toni, everything. No wonder waifa mailana whamtalanga. Au whafzanga ia o soi fuelunga o whangai le nei. Hallelujah. Au mulimuluta inisio lau so o ia te ia. Whapea tu Simonae. Wa mana o tele satania lulu ia te o tau e peo le saito. Ai o te whatonga. Aua ne mawai lou whaatua ia te au. Sila fia Yesu. E furi keime. E whafikia e furi keime. O ame o le au o e mea. Na sila fia Yesu, e whare kei me whaolainga, e whaolainga afa. O le ale wingo le whamtalanga, o le ua whaolainga, le ua kamoa i lalo lelo whatunua, a la lawe mga kunga o la koua, le atua i sa la elu uma. Hallelujah. Sa mo le tunu bele. Ia ina whapena ia la ngona tangata Israelu, ona o le tua na wa wina na whamanu eina, no si whea ngainga, o loo whaaloa loa lava au le tu e ui lava whemai a wa sala e sea le lau olive na ola mai ai whapipi e le lau olive vao a la lava whapalipale le tua ia i la tau e ui au whatau waso maa e le tua loto ni se tō telo i la tau a la lava whapalipale le tua ia i la tau e pau ale whanonoanga pe pau foi le lofa ia Israelu e ui ana whapalipale le tua e o mai le fiafile nei ai aoki le sala elu ele kalia Yesu le olanga. Yesu na fasa taroina e alusa awa i vea i seoli. Ele mawhaia e lona tupu anga o io le isala elu o nga lave inga. Ele io o ile teimile na fe mele tala tusba ia e lave ina i isala elu uma o tutoe i le teimi. Not yet. O le teimile nei, o le teimi o tatou. O i tatou, Samoa. Ku yenga o Samoa, La yele, in kia malsenga la foi memoria, le same message, le piu o le lofa tu noa, ai mauti noa e le tu tele.
Ia e whawhetaia i le tua. Whataunu pele upo le tua. E ke le ngengefu i le upo le tua. E ke le kawaso ai. Anga lua le angango le tua e ke le ngengefu e ke le kawaso ai. O loo soifua ia. Taua. Le lofa tu noa si tidesi o le tua Samoa. Hallelujah. E se ana maka ngofia ngei. Ole nei foi me ole hola i lalo le lofa tu noa sori. Ali kio foi ka malo Paulo sole ale popore ka malo longa soifua. Fika ngisi ka ngaka longa ainga pe me la koe foi ko inga la koe olu yo Jerusalem mai oi ka pepe. Ale me wa sa ngoi fa pea. Ole sa noanga. Mai ia tatou whama vau tonu tau te le tue ai mata ia. Ua whaali e le nganga o le tua o lo whatali mai no noanga. O le polkalame le tua. A ole wali fo i ole ainga ole, ko inga i Isalairu. Whai mai sole. E whekangisi mengai kangaka e whamatanga tau le tua. Sole, se oko ke whaki ngā mai sole. E ke loko loi maka, ole ki ngā ia. Aisea, e le usikai e oko i le tua. E akaisa kangi ko loi maka. Praise the Lord. Samoa le tunu bele. E siaki me uma. Po whenga ke loku ai. Let me say this to you. Po aile loku, po whele loku whenga ya ongai. O lau te talo whalongo lei whamolmole. E fua la vele fua. I lau au nanga e muli a mea a. O ka ko le so i fua o lo mwhaina manawa i te tonu manawa i whafo. E fua le mena tupu ilungo o Santauro. Na e talia. Na e whalongo e o la soulangona o la se mena tupu lo loto. Pena e whalongo longo manai e lau whalongo ianga tainga. Everything. A leuru whalenge iso se Samoa. Tala noa antu le teimi nei mai lava teimi na tikle aile mengo le alofa tu noa na maliwa Yesu ilungo o Santauro. Le o le alua whetausanga. O le ale si umio ko e pule a wao le tua, Samoa le tunupele, e ke le uru fale i le paafi, onga o sou le loku, onga o sou le whai o se sifuruai, e ke le alua i se oli, onga o lo le kausio sapaki, polo unga oi, whamea, mulilua, whaikaanga, you name it, none of the above, e alainga fua, onga whawhanoina, pe whasalaina oe whawavau. Listen very carefully. Hallelujah. Eleaya masemeo mena. Even though ino le tua ilanga sala. Even though familtus ba ia. Ino le tua ilanga sala. But none of those. Kau kia ngal kus ba ia. Amene. E fun kau fale leo se fai au ka lo fai a. Kau whafo ia le rola la unga le kau waso kanga kau le kau malama. Na songa ka wha ia leo nei tangata e moni whafafonga matutoa le whiau le kau alanga. Of course e leo suia lava. E ingo le tua le anga sala. Ale me le tupu. E uia le ino le tua. Awa sidi atu no na lofa i le tangata anga sala ia wha sa loto. Whape inga ko iloa. Ale na whatau no ilungo Santauro. Whape ina tātou lo Samoa. Ale na tau aweo tātou whale tonu ilungo Santauro. Whape ina tātou lo Samoa. Whai mai ana tātou anga whape o leanga kako iai. Mai leiso na mata ngofia ia. Mana o yes tangata. Samoa. That is the only reason ole a whafango inga iso se Samoa. Po fea lava le lokunga ke loku ai. Be whasasanga i runga amala lo po feu iai. E uia. E whapau le tele o lotu. E uia. E ka ua loku whaola inga e su e mea. A leo le mafuanga ki kofu ai. I le whawhanonga. Tusi lima me ia Yesu Keriso. Kwa le fi whalongo asa kangi a tikler kangaka o salamo ma whatua tua i le li yola i le upumoni le upulea. I am no longer a sinner.
Wow. Peke se kai au peke se ngai. You are still no longer a sinner. Wow. Koe malama Samoa. Leo whai loku. Ke malama e ngā mea. Whai au. Ia leli. E lofa le tua ia joy. Talia mal whamau lalo le whiau mo Samoa wow. So se Samoa ola lunga whunga ele nei, it's for you. Pe ke whai mai e ke takta pe a, it's for you. O le wala au o le lofa. O le vi inga o le tua le se vi inga stangata wana se au na e whatau waa. Au lo wala wina mo Samoa, i ona tuli manu e wha. And I'm so thankful, so grateful and humble. Knowing for sure, ai a o le manjala fo iau i se taimi, e leonge kangaka le tua e koe whakula i le tua le sikoa. Ai a au na pia ma le whamaulalo tusai malana upumoni, i le fesosoani o le ngangapa ia. O le vi inga fo i le tua, e fiula le kangaka e whiako wha i le mea. E fiula le kangaka e against. Disagree. Kau ai maa. Ia le ngā. O le makangofia ngā solo le upumoni e le tua. Ka ki sao loto ai te lola ki sao loko. Au le lofa lai punga i lolo toi se a. Ina ua whapupula la o e le tua woka. Ia le ngā. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Matanga tau le tua lo uolo te le tue manu. Manu ai foi. Ola mo Yesu ole whiau mangaia. E le ngaka inga le whiau. Langa mawhai whainga kau alanga le mea ngā e vai mukungi keu se ele whawawau ke alu iei. Ole ola as well as also prepare to die mo le tua. A whai ke minga whikala Yesu e whapenga. Pe mai ea. Praise the Lord. E manu lo ola. Mai maule taimi. Ai manu i lo wola. Ta lofa. Ai whai mai tia lofa ia tia au. Ai siri lo tamā, siri lo tina, siri lo ainga, siri lo tōlua, siri lo whangau. O ai lava. Whai mai Yesu ele se upatiti. Ta lofa. Mai maule taimi. Whenga ke kua Samoa. Samoa le tunu pele. Ele o whapea mai le tua ue ke alofa i tangata nā. Love them, of course. Your family, your parents, your siblings, your wife, your husband. Oi lava, E whi mai Yesu, ai wha molea. O wangi Yesu i e se si loka kūlanga, o loka kūlanga. O na ngumerakasi, e pule a wao o ia, mua o ia, wha alo ia te ia. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Anga leile tua ia te o nefia whira kua umikaku. Ma loa leo ngusai. Malo, ave sa o ia pati mai whawhitai le tua. Ave sa o amene ia Yesu mai whawhitai ia te ia. Po ai whainga ko ki whawhafonga whakasi ni ngefiafi. A le fia whawhikai ngā wali ia o ngai le ila ngona. Whawhitai o ina te langona ina. Praise the Lord. It is an honor to serve him. E se le matango fia le ola i luna alo whatunoa. E leo se kala inga o se loku. Ia e ui ele se kala inga se loku. Ai ka ke fie fo e whafsanga i so se kapua inga mo so se kala inga. I would love to face any. Hallelujah. Whai mai le leo le siu so le sa. Mai ele te lewa la awa tua langa e. O le no winga o le whinaunga mea la whai tori. Ke lope, ke lopo whalongo le lei pea o kakala ngoa o le kele fo o kemi e where lei mai ei maa o le ase kari o kari aku. Kari aku ai lea e flow ale mea, e hampo ale mea, but not afraid. E tau, e moli mau, e whasoa, e tau alanga le upumoni a lea tua. Matanga tau lea tua, if possible. Pe a whai e mawhai, ngofo fifi le mula. Nanga iele kaimi, o lo walofa i le tua, o lo whaasidi o le tua malana upu, e vevesi ele mea, of course. Let it be. Why? Ia tonu masa o lo loto i rumo le tua, o le a, o le whaafia o le, e te tau o na whaafia. E leo le whaafia inga o le kangaka,
Ia whawhiwhia la le tua o le ume o le te tauna whawhiwhia. Ma tau tino ngā pauru, I believe o se tasi leo, hallelujah, o se whai te tenga fo ia te au, which is one of my greatest fear as a servant of the Lord. Ia, o le whano no le tua i seo langa o lai. Po le alawa le whea ko whai ka ngaka i mangaku malongunga. Au na pia ma le loto e wha maulale tu sai ma le pumoni o whawhiawhia i le tua e tusa malana upu doesn't worry me at all i me whai ka ngaka ngi upu fo i whai mai. O loka fia fusi e ia o ngai ke ngai ke whai mai ngai ke muka e ko mumu ama ko ia. Ko vevela lo kokongo ngai o kutse se ngai whai ai vevela e le mwhainga face. Why? E manu malo a iai le upumoni. The truth will always prevail. Nga mangu malo ma iai le amakanga. E o oi le whawavau. E mangu malo a koe le amakanga kai whamaulalo matalia. Ai ngā walo whaltangata e fia. Ia, ole nā. Whamanuia le tua ia te ole ne fiafi Samoa. Le se tali ole nei o langa. Hallelujah. Ole fio whaalua mai o Iesu Keriso. Ia fsoswani atu mo tātou na e alse se ngā. E ke le wha moi se fio whaalua mai o Iesu. All right? E leo se wha moi ngau le kalesia. Me funa e leina e se ale mele kupu i le valea. Ole si i tianga. Caught out. Si tia i le kalesia. We ua. Lantou whaalongo, lantou langona, ma whalalo, ma whaatua ai. Ia Iesu Keriso le alo pele to tasi o le tua. O le isi angasala le isi pepelo i ona whafonga. E na ia tau ave o tātou whaale tonu tutu i lungo le sa taurua e tawhe mai le lofa. O le mea lofa foai fuaina. E ave fua e le whaakaua sole. Se le su e inga ko kupe. Se le ko ngi aingi, ni le skala e o ngai sole. Can I say that again? Po fe alkolisi, ele su enga ko kupe. Whoever you are. E manga i el faso i vai. Ie ko kisi la fiole a onga e. Ie mga mia fo ia, ngai ngai meia ngai. Ngai ka ko meia run le ngai. Fai sau donate se me. E au nganga luenga le tua o kala kuspairi ka fuinga ai le ngalue e wale ai ile soi fuanga na o la o wina le o la ngalue at the same time fa mai le fetala nga Yesu soli nga ko mo fua ave fua ai le o le mo fua o ko asu ai ko mea au e keika ya la valulo ulu nga fso swanga ko le se nga ai aua e teita fa fe au kai please vai upole lo fo le tu fa mai ya aua ma le whaatau wana wina. Aua ma le loto tinga. Aua ma le fia fai o loa. Ai wauna ma le loto fia. Fia ma le loto mali. E ke lol manga yo le loko mali e sila fia le tua. Langa e le kukuso o mali malo lo sio kangaka. O le sia la kwe si sole. E o le 5 kilo e le mawhainga si. O le sia e la kumkwa ma maso. 2 kilo mai sau ma le si 2 O le sia e. E si 5 kusi le se lau kilo. O lo te tala noi le se senga o tangata. Ia male soi fuanga. E le ngate le tino. Ia me se le tufa le nganga. Matango fiena la upa paulo. La fai uka koua. Fe me soli. Si. Aua nei. O le aua unanga tono tino Keriso. Aua ngei. Ngei ngalurua isi. A eva isi. Le haifa molmole. Se fa molmole se sel mea nga eva ipa fai o le tangata o le tua. You are ever at the wrong place. Afe mai le ma paulo. Ele o kele manga koe e ki nga inga isi a eva isi a fe mai a nga lulu e uma o le tino nga Keriso e mana o mia le limo le vai o le talingo le isu a fai mai lo lama ke unga le me fe mai fa malosi o nga e wa solonga le lenga i kai mia nga ue kanga oku la inme le sikanga kanga oku la le sikanga kanga oku kanga umolo o fu e kofu umama ma kai fia nga i kokongu fe mai fa malolosi la o tou na e au malolosi le naten fe so soani le vai o tangata le vai le na taimi
Ma ngai al kuspa ia sori. Ma ngai al upo tama. E mai ia. Aisea, fa malosi langa ke le ku mau ai peilu malosi le na. E le keime ke kanga kwai, tole misi. Kanga ku kanga misi. E kele langa misi. Ko kanga ku pupu. E fai mai lo maltus pa ia. E le keime ke vai ai. Ala wa tu lai tangata sa vai i si aso ua mawai. Tu lai tangata ua malosi. Beautiful. Se fa fetai tamai o wala. Fa fetai tamai lo walofa tu noa. Fa fetai lava tamai wa umana e tutongia le tau lungo sa tauro. And it's an honor, Samoa. O le kaukalanga ngā ma le kulanga ngā kaunga kaukala le tangata o le tua le tangata ua Salamomoni. Ma whatutua i le li whaia Satani. Ma tau te le valea iau tonga fiti. E whaia kangaka mea ki o le pi i whapenga. Ai ki kalangoa ti klea. Le upule nā le tua Satani ma tau te le valea iau tonga fiti. O le taua e le whale tino e whale nganga. E flow wale mea. You know the future me le la ai e la whamtalanga. Woma, wala vai koe kulka kao mai le sia so lea. Hallelujah. Si me le la whakingi kako. Praise the Lord. John Wato, tele tatou e le masani ai. But let me say this. To those o e o Salamomoni mataria le li. A kongo kile masangi e pe foufunga le. Sa fa pena fo ya wino wa o mele tu al tulanga le sol. E o alkimo ki se ai. Instead of lo fa ko se ngolo fa fika ye le lo fa tu no le tu. Can I say that again? Woo. E kimo ki sa si ai. Instead of lo fa ko e se lo wa tua. E na lo fa ya tu tama fa fe tai lo mana tu mai. O lo le o le ai. E le o so wa mi o tonu. E leo sou le lei. Ta mawha whetai. E makau kia lal kamanga. Makau kia lal kamanga ngā Samoa. Whakai kai ai. E whainga kānga e whakai kai ia mai langona ina. Pe a whai. O nei tu Iesu i whafolo o langa whai whiau. E mwhai anga whai whiau ka koua ngai ku Iesu i whafo. Kai kai. E ao ne ua e Salamomoni matalia Iesu. Whakai kai la iai. Esele nice. Esele nice. Beautiful. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ao ni nā o ino i lau pole tua le alofa tūno so le. O le whawhetai le awa o mantus pa ia tātou whawhetai le tua i me uma wa lona fina ngalo le aisha. E le aia ma se mea o mea ia po ngiau upu. E a fuai o ngā whaile me lea, ma lea mea. Wa o mangpor kala me le tua me uma. Kai pe ia o whale inga whaile po le whale o longa o lako mga o susu. Ia o susu le maua i. O le whalao le i. Ngā lo whawhekai ia. We walk by faith, not by sight. O le whatuatua mātou te savavali ai ma au nai. Ai leo le tino mai o mea. E le malamlama la le kingo. O ki a koa ngale mea. Whainga kāre kingo malamlama. Ia la whawhenga. Le whai mai o le atua, a whawhetai le atua leo noi mea uma. O le whina ngalo le atua. Whawhewhea la mea la whaika kai ao e. Ngi mea le anga, ngi mea o onga. A la whai mai whawhekai. E wholonga kāla, mai whainga tāna malamla, mai tangata o le tino. A le tangata moni o le atua, o Salamo ma whatua tua i le li asoli. O le sikemi o le saule mea o le e o onga ma a whasoli. E le lava soli. O le upunga la wali nga lafa. Wai kako. La walu tala le lei tu silanga luenga. E nga a maka nga sa wa inga whai mai manisio la wa apostolo soli. Le whakua kako wonga. Makau kia soli. Hihi. E nga maka nga ka e le uluma mau si o sia le suafa o Iesu mai. Le ali whakua kako wonga. Aol kakalo o le sikanka. La wa lewa ngai kongo le whaolu kanga. Whapea o le lewa o tausanga te tono le whaolu tanga. O le au ngā nā le ai. A whaia te le amana ia Iesu na maliu. So le lewa langa eva o i kongo le whaolu kanga. Lewa lana, e le ngau lewa ngā lave o i tono le tino ke riso. Ia, vi ia le li, e lofa le tua ia Samoa. Ma fua, una tātou i lolo na lofa. Na fua i lona soi fua. Fua i lungo le Santaulu leise anga sala leise pepelo i fafonga. Ta lofa ia Iesu, e o mai le fia fili nei Samoa. O te le lopa la le ume o te toe, pule au le tua. Talana tuspa ia. Au le lofa tu nofe mai a, e le whatuai mai o ie meu folfolaina ia, ai o ono sai mai peolo na fina ngalo, i au nei whano se tasi i o tangata uma le Salamo. A lofa te le atu Samoa, whaftai malo teimi whaavanoina,
Le ngata ila tolo no fta talo o fu inga ke le fia ma e fali mai ongo lo le malam lama fa ftai lava mo lo te mi fa vanoina e ke mi popula yo manta e te mi te tau tino ai mai fa ftai le tua ono le lofo le tua wa sidi ese le a lona fina ngalo lo fe fatonu ai aua lava ma le loto le tangata tuma alo fa tamai lungo tato uma ona tangata Father fa ftai tele lava fa ftai tele Al fafta ia mal fa maulalo fafta fo ne ia fiafi tama. Lo walo fatuno wo sidi ese le tama. Father, onge upu al tangata. Ele lanu lo walo fa i se upu o se famtalanga. A wa wine matou la upu. Ia matou fa fitaia la wa fio leo noi me uma. A wa o lo le fina ngalo tama. Fa fitai, ele ngatele ne fiafi. Fa fitai tele i lau upu. O lo ngalue le foi fu e fa vavau. Fa fitai o lau upu leu fa malam la maina mai. Le mawalunga o le taulanga wa umon fatonu. I lunga o le santaulu. Na fa il soi fu o lo walo pele tama. Na ngata na maliu na tanu mia o toi soi fu manu malo mai o ia e fa vavau. O lo wafio i lau tuta matau e fau tua mo utangata. Fa fitai tele tama. Te lo nganga pa ia le soan sili. O leo lo afio te tonu o lau whana ua wha mau whailunga ina i au tangata. Mo lau afio. Whaftai te la nea fiafi ma le mauti noa e le fwoi fuala upu. Whawhilo ai. Whamanu ia tama. Whasao loto. Se mana onga tama. Ni whawhi tauli. Le se tali o le tali ni mai tama. O ni avenga. O na o lau fio lava le tali lo mātua tua. E maisi o lau whaolatanga whamana mole tama. Tapena ina avano te tala o whaito to tala tama. O whaito to te tala mo lau upu moni. Tau alanga ina tama mo Samoa i ona tuli manu e fia. So mātua atunu pele o Samoa e lona whainga malo i ona taitai. I ona tangata anu ni ainga le tino ni woni e masani. Whamole mole tama o tu avanolo walofa tunoa. Pena lau whaalatanga whamon mole. Lau whaalatanga ato toa e ala li maliu walo pele. Si tia ia te oe mea uma ma le whamaulalo tamale pulenga o le tio i le whangaloina le te talo. Le au auna ma le ainga o lo tiu te nefi afi. O au lofa i le au noa tama. Si tiu au lofa tama le uso ma le tapua inga tono le Main Street. Le ainga o le whatua tua lau tele. Le whangaloina lo nuo i solva elu i le te talo. Hallelujah. Si tia tu ia te oe mea uma ma le whamaulalo. Ia maola whatawa atama, i maua ma le whanau. Nā le whafta ia tu o no le mawalunga lo walo whatu no atama. O mātou wala i tama ma tina. E mai sele atali, whafta i tama. Ia, o lo o whaari ala wale whamaoni o lau fiu tele tu la fo ino tangata. Lau whamalolonga whawau le atali i tama. O mātou wola whatawa. Le ngata leo langa nei au le atali, it is an honor to serve you and to live for you, Father, under your grace and your grace alone. Tu mau ia te ole vi inga nei maso o mau au lofa whaalolo nisi foi o la uso, pa whapeo whawauni pol kalame o to toil nefi afi, ngā tiele whatau wa au me whenga luenga. Fo ia le vi inga ia te oe tama nei maso uma. Whaaftei tele ala ilo walopelo Yesu te talo. Amene mamene. Thank you.
Romani on the Voice of Christ, ia e toi fo'i le sa tauro, hamai atu ele tātou porklame, marumana o le upumoni, nei po, so fo'i na o le songa a pasta, titi sarpea, tutongia lo pengai preto e atani e taritoro, so fo'i mai staimi o iluma le lofo le li. Lewa, tāpena ai pasta, so alo tangaloa, ia, ma le songa a pasta e te wati tausanga, o le au mai pasta, moi mausu pira usu, nisi o fuanga lo penga ia taritoro ia to mai fo le wa na po i vai aso pe atu sai ia ma le pingalo lo tato tua ia si mai ala pa ponga tato por kame tau longo tu te longo longo atu te alama le tala lele le tala winga i le paola a winga mai le tua longo longo atu ia te oe luna matango pie nene ua o maua wa moni ai lo ia ile avatele te tau ai e ato te whātalo whātu ile ne fiafi ile malu ma le paia o si o tato atu no Samoa i au auna le atua ia le ngata foi lea so se whatawhai taulanga ia o le tapua inga ne o tato mātua mātutua ia e a Samoa atoa ia le tapua inga le nei aso ia manatu lava sa maua se whamawhanwhananga ma se whasilinga malosi le nei aso ia e le ngata le tino ia ai e tu fale nganga so se fata fai taulanga ape na ona launga ina ila na tala le mana na upumoni ia awa lava le malo le atua malo na fina ngalo ia fatalo fat foi so se Samoa ia mfai ona maua mai nei po kalami o le taulongolongo wala le upo le atua ia fatalo fatu le ne fiafi e o tato matua foi nisi foi tono fale mai ia ole mo foi saba no e fale tapua i ne yaso ia ono o a fea foi ngase o le tino ia ma to te fatalo fatu i le fiafi le suafo Yesu le li ole ola fatalo foi lo songa le o taito ia le lo tu le foi ia awale tautu ino si o tatu atu nuu ia awale ia le tu fale nganga ia wasfa malo si au foi ma se fa ma fananga i upu fa wina le atua ia ma pesenga fale nganga ia e ati ai na ai le soifua fale nganga o si o tatu atu nuu ia lava se tu le ke lope o lo e maua mai nei por kalame tau longolongo e wala tatu ala leo le tio Samoa ia ma to te fa talofa ma fa felo i atu i le suafa malu suafa sisi ese o tatu li ma le tatu fa ola Yesu Keriso i le ne fiafi a fa tatu talo ia tu natu le sunga fa fegainga ia sunga soalo tangaloa tupu Josefo ia wala vale fi au le tua le fiafi mo ita to fa ftaita mai le ia vanoa ia wa fa vanoina ia wa lava le fi au le tau longolongo wa tupu lava le fa tu tangata ile tau longolongo e wala ila upu le tua wala u fiona foi o le sulu o matou vai o le mala malama yo matou wala talo le tua ne fiafi ia anga le mai oi mai fa manuia se o matou atu nu o Samoa lo fa fofonga mai mo mai ne fiafi le neia la leo taua ia le atua ia fai lava la upu le ne fiafi o se te soso ani sili o se vai la au o ngā foi nais fa fita auli ma fa ma fana ise loto ma ftia nga le foi nisi o afea ile fa no anga no le langa maliu mo le oti tonu ainga tonu e kalesia ia anga le leila o fio e wale la upu le nei po na lava le atua ia a mata lo nganga pa ia fa una foi ia fa manu yanga i le fiafi la upu fola tau longolongo ia maua lunga pea sovi inga nei po ono lo suafa Yesu amene amen pe ia leli ole tusi ale apostolo Paulo ele kalesi Efeso lo na mata upe fa ole fai upe fitu se ole fai upe sfulma le lua o nai fai tau ia o te fi au mai le nei po
Ia, e whaamalosi ai fo'i, ia e ala i le fionga ale atua. O le au whaitawina la le whai upe fitu, whai upe sulma le tasi, ma le whai upe sulma le lua. O no le tātou taimi. A ua au mai i a te i tātou ta i toa tasi o le alofa tō noa, e whaatatauina ma le mea fōa i fōina mai e ke riso. Na ia tu ina mai fōi nisi e whai ma apostolo, o isi fōi e whai ma perafeta, o isi fōi e fola le tala le lei, o isi fōi e whai ma leo a toa ma o ao. Whau pes fulma le lua ina ia wha a toa ina aile au pa ia, la tau te whai aile ngā luenga au auna, ia ati na e aile tino ke riso. Ia whamanuia le atua sa moe le whaitawina o lana fionga pa ia. Ia ele neia fiafi e tu mau pe le atua lo na lava vi inga e o lava i le whaama vau. O te fia whaama losi ia te oe le neia fiafi pe taulongo longo ia te oe sa mole atu no upele. I se fe au e whaapea equipped to serve, called to build. Ua whaa upenga ina e au natu. Ua wala au wina e fausia. E o le wha mahalosi lea. Ia e fia wha au tū iai se wha mahalosi le nei po au se taulongo longo fo i e tusama le nei por kalame. Ia e ala i lea fionga lea tua. O le wha mahalosi lea e maua lava i whaitau pe o na tātou whaitau ina le nei po. O se upu e wha mahalosi e wha manatu ia te i tātou. A word that reminds us who we are. O ai i tātou. What we carry and why God has placed us in His church. Awa o le tusi le le apostolo Paulo i le kalesia i Efeso. O ke loa se wha manatu fo i le mo e ma. Le tangata wha tua, le tangata talitonu, ia po le tangata au na fo i le atua. Ina ia tātou manatua o ai i tātou, a o le a fo ilo tātou wala awina. Ai o le a fo ile mafua anga ua tuu ina ai tātou e le atua i to tonu o lana e kalesia. Ia po lana fe au ma lana tale le lei. O le tusi la lea i le mata aupe wha, fai tau ia na tātou fai tō wina. O lo fai loa mai ai e le apostolo Paulo. Le ua tuu ina mai, pe ua foa ina mai e le atua. Le alofa tu noa, fai mai e taito atasi, e tusa ma le fua o le mea foa ina fua mai e ke riso. O le alofa tu noa, the grace has been given to each of us according to the measure of Christ's gift. O le alofa tu noa, ua tu ina mai a te tātou taito atasi. E kusa lava ma le mea foa i fua inga mai. E ala ia ke riso Yesu. Se isi wha upunga. O tātou umalava, every believer is gifted. So se tangata ua talitonu i le atua, ma talitonu i le upua le atua, ua wha mea alofaina i le atua, every believer is equipped. E so se tangata fo i e talitonu i le atua, ma le upua le atua, e le ngata ua wha mea alofaina. E ua wha a upenga ina fo i e le atua. And every believer is called. So se tangata fo i e talitonu, so se tangata fo i e whaatua i le upua le atua. Ua wala wina o ia e le atua. Wa tātou te talitonu uma Samoa. God has a purpose for each and every one of us. Ai le wha moe moe, ai fo i le fina ngalo le atua. Ngā fausia i oe le atua, ma whai ai i tātou e le atua. E whape nā fo i la le winga o le manatu o le apostolo Paulo i le ekalesia i Efeso. Ina ia whaata ua e le tangata lona iai to tonu o le finangalo le atua. Ina ia manatua e le tangata lona vala uwina. E tusa ma le finangalo le atua. E avea mato tino o le ekalesia. Wafoi o le ekalesia o le tino o ke riso. E ese ona i tū tino, e ese vaenga. But we are one body. E elo talitonunga o le tino o ke riso. Ua wha mea alofaina. O le tino o ke riso. Ua wha upenga ina. E peio upo le apostolo Paulo. E kusa ma le alofa tu noa ua foa ina mai i a te tātou. Ia ila nai vaenga i o te mana o e wha asoa i le pōle nei.
ia o le taulongolongo fo'i ia le upu a le atua, e maua mai faitauia na tātou faitauina. Le vaenga mua, equipped by grace. Pe whaau pe ngaina e le alofa tu noa, ua tuuina mai, pe o ngai aile fai upe fitu lenga kako faitauina e le fiafil nei. Fai mai tu, each one of us, grace has been given. Ua au mai ia te tātou taito atasi o le alofa tu noa. Ke role me le ese le sili ese ai o le atua. E le whaapito le alofa o le atua i se tangata. E le whaailonga tangata fo i le atua. E le pei le atua o tātou. E keimi wa e fia i le tangata. E fo i keimi wa e le fia tangata. E le keimi wa e fia e te anga le lei tangata. E fo i keimi wa e le fia. Ai ke lo le whaamanatu o le apostolo Paulo i le ekalesia i Efeso. Whai mai, au mai ia te i tātou taito atasi o le alofa tū noa. Ke ro le alofa o sili ese o le atua. Paul is not talking about saving grace. But he is talking about serving grace. Po le alofa tū noa e au nai. O le winga leo le fina ngalo o le atua. O le winga fo i leo lea, o le manatu o le apostolo Paulo. O le ale winga o le mea, o le alofa tu noa e au nai. This is the supernatural ability God gives you to do what he has called you to do. Ke loa o le malo si anga lea. Ka kou ke le maua mai se isi mea. Ka kou ke le maua mai le lalolangi, tātou te le maua mai le tamau ainga, ka kou ke le maua mai le poto o le tangata. Ai ka kou ke maua mai le atua. E pe o upo le apostolo Paulo. Ua taito atasi o ngā kuinga mai o le alofa tu noa. E ke lo o le mele wha manatu le apostolo Paulo ia Efeso. O le alofa tu noa e au na ai. It's the grace to serve. E le o le alofa tu noa e fia sili ai. E le o le alofa tu noa e wha maua lunga ai. O le sifo i le me kaunga o uina i tātou o tangata tali tonu i le upu o le atua. O le alofa tu noa ngā mai e le atua. Ka kouke au ngā ai ma le loto mau lalo. So that we can serve God with humility. Amen. Ai auange i avea o le alofa tu noa ia. E wha maua lunga ai se loto se tangata. O le winga leo lea, o le manatu o le apostolo Paulo. O lo ia wha malosi ma ia wha ai loa mai ai. E lo e iai i tātou some are gifted to teach. E iai ka koua wha mea lo whaina e le atua e ao o atu. E iai i tātou wha mea lo whaina e le atua e wha malosi atu. Some to encourage. Pei fo o linga luenga o lo mātou o mai e whai. Ma kou ke leo mai e wha ai loa atu mātou. Ma kou ke leo mai inga ia wha ai loa atu so mātou pot. Ma kou ke o mai e tau longo atu le upu a le atua. Awa mai kuspa ia e topu le whātua tua i le tau longo. Some to lead. O iai tangata ua wala awinga i le atua e avea mataitai. Some to give. Ua wha mea lofa inga i le atua i le fōa i atu ma le anga le atu. Some to serve. Ua wha mea lofa inga i le atua pe au wha au penga ina i le atua inga ia au auna. Amen. E pe o ngā mai e le apostolo Paulo i le vaenga lea. O le sile me tā ua i kakau an tātou mantua. Samoa. Grace is not earned. It is given. O le alofa tūnoa, e li whapenga mauangia kako ngā ruenga. Why? Because we don't deserve the grace of God. Lang whamakus pa ia wanga sala tangata uma ma ua le o ai le vi inga mai le atua. Ai ke loa le alofa sili ese o le atua. Even though we don't deserve the grace of God, ai whamarkus pa ia ngā lofa mai lava le atua ia te tātou. Grace is not limited. Ke loe le uma le alofa tu noa le atua. O winga i o le manatu o le apostolo Paulo. Ai sea, e lava mako koe pe e ke le alofa tu noa le atua. E lo foi o le tau longo leo le tala le lei ma le upu le atua. Samoa. Po le a lava le ku ai ngā si o manga, o le a fo i le whainga kao le so i fuanga o lo tātou iai. E ka kou loa,
e lava matotoe le alofa tu no le atua. The grace of God is more than sufficient. Ea, e wha maa ngalo. Maa ngale lei mai ei le atua mo i tātou. O le vaenga le ia te tau na tātou malama mai. You are not without purpose. You are equipped by grace. Ua wha mea alofa inga i tātou e le atua. E ala ilo ngā alofa tu noa inga ia tātou au au na. Vaenga luna lua samo. Call to serve. Ka ko ke mau el fai upule sun martas. Mal fai upo sun mal lua. Ua vala a wina i tātou e au au na. El fai upule sun martas o loo ka ua el apostolo Paulo mea lofa. The gift. Ua tuina mai i kokongo le ekalesia. E ele apostolo, e ele perfeta, e ele fai evangelia, e ele fai fe au, e ele hao hao. Pa e ele vai nga ka ua leu te mana o inga ia e malama ma toi ave o se wha manatu mo ka ko ngeipo. E ele mafu anga ngā lei o nga ku inga mai ele atua. Mea lofa ia i te tonu o le tino o Keriso. Ke lofa o le tā ua le wha mangaku mo i tātou. Their job is not to do all the ministry. O mea lofa ia. E le wha pēla ko ke whaia mā mea umai te tonu o lea. O le tino Keriso. O lo mangingo le leile fionga le atua. Their job is to equip the saints for the work of ministry. O le ngā luenga mea lofa ia. La kokea, inga ia wha a toa ina aile aupa ia. La tau te whai aile ngā luenga a au auna. Ke loe, wa kofu le tangata ma le mea lofa wa ku inga mai le atua ia te tato. Ke lofo le ka ua o le fina ngā lo le atua. E lo whapea mai kuspa ia a mea. E sili le si mea lofa i le si mea lofa. O le fina ngalo le atua. Ia wha o ngāta tau le mea lofa. E kusa ma le fina ngalo le atua. E ke lo lesi de me le ua yei ngai vai kai. Ua a vea foi le wha mea lofa inga o ka kowe le atua. Ua mangaku ai le si tangata ua sili o ia i le si tangata. Ua a vea foi o me ua wha ai loa ai le iloa le tangata. Ua wha ai loa ai lona poto. Ua wha ai loa ai lona iloa. Ai ke lo a e malama lama i le mafu anga nga au mai ai ma le fina ngalo le atua nga a wha mea lofa inga i kako. Mai kuspa ia mai le apostolo Paulo Efeso. Inga ia wha a toa ina ai le aupa ia. La tau te whai le ngā luenga au au. Ke lopo le ale ke leo le mea lofa ua avakwe le tue ke oe mankua. It's a gift to serve the body of Christ. O le mea lofa i ke au au ngai. I le tino Keriso. E ke au au ngai. E ke feso soangi istangata. E lo se mea lofa o ke mita ai ma o fia iloa ai ma o fia sili ai ma o fia poto ai. Leanga leo se mea lofa oe e leo se mea lofa au. O le mea lofa mai le atua. Ua ia tuu ina mai a te tātou whamaia e wha a toa nai. Le aupa ia o le fesili. Who are the saints? O ai le kalesia. O le tali. O oe maau. O oe maau le tangata tali tonu ma le tangata wha tua. I le fina ngalo o le atua. O vaenga tā ua ie ma whai ona wha maalosi atua i le afiafi le nei. E ala i le upo le atua. Ke loo e tupu le tino Keriso. Pe a whai e ngā lulu e whaatasi mea lofa. E au aunga whaatasi mea lofa. E le fia sili lesi mea lofa i lesi mea lofa. E le fi nau vale lesi mea lofa i lesi mea lofa. E le wha masingo inga i lesi mea lofa. Aisea, o lo so i fuale atua ngā ke wha masingo inga oe. Ngā ke wha masingo inga. Ai ke lo le tiute, ma le purpose ngā mai e le atua le mea lofa. Pei foi o ngā mako o mai e le neipol ka lame tau longo le upua le atua. E ngā o ngā wha soa atu ma tau longo whailo mātou tiute pe o ngā wala winga ai mātou e le atua. Ai o lo so i fua le atua, ngā ke wha masino ina i tātou. E le i wala winga i tātou e le atua, ka kouke ngofo i kongo le tino Keriso ma le e kālesia. Ngā wala winga i tātou, ka kouke au auna e kusa ma le malosi. Au aunga e tusa ma le mea lofa. Ua tuu ina atu e le atua i a te oe. Ma le vaenga lona tolu le whai upe suma lua.
My call to build the body of Christ. Val awinga e ati na e ai le tino ke riso. You know, it's so sad in ngai vai jau ka ko ye. Pe fo linga mai wa avele tala le lei male fina ngalo le tua male fa me alo fa ingo kanga. E pe fo linga mai wa fe tu ya i ai le tino ke riso. E pe ua fe finga wa i ai le tino ke riso i le tala le lei male fina ngalo le tua. Ai ke lo o le tino ke riso. E kakau o ngā loto ngā tasi. E kakau o ngā lulue whaatasi. Ai sea, nang o le fina ngalo leo le tuang wha mea lo whainga kako. I ngā ia ati nae le tino ke riso. Whai mai la apostolo Paulo, the purpose of our gift is for building up of the body of Christ. I ngā ia ati nae ai le tino ke riso. Sa mo le tunu peli. O le whaamanatu ma le taulongolongo o le upo le atua. A wala au winga i ka kowe le atua ilona fina ngalo. Inga ia tātou ngā lulue. Ia tātou ngā lulue. Ua wha au pengaina oe, ua wha au pengaina. Inga ia tātou au natu. Ua wala au wina i tātou e whausia le tino ke riso. Wa kako iai le lalolangi whaingata, ma le si o manga whaingata o ngō le te leo mea wanga i mai. Ai ke lo a tātou tutu whaatasi le fina ngalo le atua. Wa whaau ngāta tau mea lofa wa mai le atua mo tātou. E ati ya e ai le tino ke riso. Ma silio nāti na e ai le malo le atua. Ina ia tele ni a nganga e whaolaina mo le atua malona malo. Ia whaamanuia le atua sa mo le ia fiafi lau whaafonga. Ale le taulungo longo le upo le atua. Wha manatu ya te oe, wha manatu ya te ma ua ne ingalo. Ua wha mea lo whaina i tātou e le atua. E ala i lona alofa tūnoa, ua tuina mai e taito o tasi le tangata malana i whai. A tātou te talo. Wha aftai le atua i le nea fiafi. I le avanoa, ua mātou wha soa ai lo fina ngalo. I si o mātou e tonu pele o Samoa. Ai mai se so se tasi o mawhai o na maa ua mai nei polo kalam. Whaaftai ono nei ala leo, o se awa no le leile le ie, o lo mawhai o na mātou whaasoa ai, ma mo moli atu ai lo fina ngalo i le lalolangi. La mātou te talo i le nei a fiafi. Ia whai alo fina ngalo i tusa o au o fionga, ai au o mātou loto. O se wha manatu mo i mātou, ai maisha si o mātou watunu. O mea lofa mataleni ua e tu ina maia te i mātou. Mātou te ngā lulue e ati ya e ai le tino o lau o fio. Ai maise o lou mā lo e pe o na mātou i ai le nei lalulangi. O ai o mā ua le nei pol kalame. O ai fo i o mana o mia lau fisosoani. Ngā lue atu le mana o lou a nganga pa ia le li ia. O oe lava o le tali o mea uma, o oe fo'i mātou te wha moe moe ma wha lango i ai. O lo mana ke riso, mātou te ma whai ai mea uma. Wha manuia le nei ala leo. Wha manuia fo'i lau au auna ia taito o lo fea ngai pea ma le nei pol kalami. O se awa no le lei. E mātou te taulongo longo atu ai si o mātou atunu o Samoa. E ala i lo whina ngalo. Ia vi ia oe lo mātou atua i le nei e fiafi. Whaamanuia fo'i, le nei vai aso ma ona fuafuanga. Soa soa ni mai lo wanganga pa ia ia te i mātou. E manuia ai mea umatu. Mau ia te oilo vi inga, nei maso umai o oi le whaavavau. Amene, amene, amen. Sana, aleluya, ile atua wa mamalu ele sa
Tawi tu le mai lua su lua be rute ona tala le tu la su tasi. Pa mai atu po oi se tasi o programi o tau lungai po nei po tau long atu. Ia, pe ona te pena ina e pasta, so alo, tanga loa, ia pe po oi le sunga atu wati tau sanga le po. Tonu o stay me ruma la ato mai po la to ba se tolu e pen masani ai tu lo le o venga nei lava programi tau long atu. Mori pa ma lo mo pa taina venga nei po. Por reino de tala lei o por ola le solo yo tato vai mam lama yo tato wala niel po yato pas so alo pe po e te was in lei po am niel le i wala niel po mano longa ya mesina so mano loa ta yao tau lunga sta tu pa tau va le ona pa mangalo la po se ngana wa le tau te mani so po tu wa ngana taito pa maulalo taito pa mangalo le o pa tau va e sia pe tato le pan o le fina ngalo le nalo tato ni ria mano longa le nei po ni po ya mano lo taiao ya me spo le vai aso pe au dia le le tai ya tau tai pe so lo tato sa lo fa te le tu asinsina to pia pe so fu pa fo lo le lo to so fu mo pa mano longa e pa yatu na to mo nga singa sertino iso so mo to ha singa si mo to mo le atore tu na o pengar na to pia le o lava na yalo pa na pa le le nisi o aingo pe ngai pa no noanga o nisi pele ma tanga o motsia o le malanga na ni pa mai chele nga no ni le tonu lava o ye lava pa ma pa mai le to so fu mo ta so bona ya ta to ya le ne so fu anga le tu mau ya pa mo lava ile anga le mai o le matai so uma e tau au pe alo to so fu ai so sala ta to te ngaru lue e amatato au onai mo ia malon pingano ai manuia lama mano longa le nei po tia tato au lofo le li mo le sa taiao e mo lunga lona vi inga taito te loto le au ona soifua ma ia manuia